Tzemmar ad ayi-teḥkid min d-ɛni d cem? Nec qqarn-ayi Zuhra Buɛlam, zi Lmeɣrib, xerqeɣ gi Lḥusima, Tarifit. D yemma-s n xemsa n tḥenjirin. Mermi txerqed di Lḥusima? Xerqeɣ nhar n 15 zi 3, 53. Cḥal ziman i teǧǧid di Hulanda? Ruxa ɣari 26 sna zeg wami da ǧǧiɣ, i d-zwiɣ Urupa. Mac ǧaǧǧa lḥala n ssukna umi ra teǧǧid di Lmeɣrib? Lḥala n ssukna umi ra neǧǧa gi Lmeɣrib, iri nezdeɣ gi ijj n taddart, nezdeɣ gi bezzaf n tudrin, u belḥeqq mix tɛeqqareɣ mliḥ, zedɣeɣ gi ijj n taddart ira ɣas tnayen ixxamen, d kumiḍu, d kuzina tameẓyant, d dduc. Lmuhim, d taddart tameẓyant, neccin ira neǧǧa gi sebɛa yid-neɣ. Sebɛa, tmenya, tesɛa s baba d yemma. Taddart-a ira qa-tt di lkampu niɣ di tendint? Lla, gi tendint. Neccin kulci yid-neɣ nexreq gi tendint. S kulci, lɛaila. Man tandint? Gi Lḥusima. Di ssukna ra ɣawen ca n tteshilat n ḍḍu d waman d manayenni? Neccin ira lebda ɣaneɣ aman d ḍḍu. Ira wa ɣaneɣ bu muckil, zeɛma waman d ḍḍu niɣ anaḥ ad nawi aman, ad nawi inat. Walakin ira tɛeqqareɣ, wami ra ǧiɣ d tameẓyant ira ɛad ur tɛeqqireɣ ci qaɛ, ira nzeddeɣ g ijj n taddart, ira wa ɣaneɣ bu waman, ira tas-d ijj n temɣart tagem-aneɣ-d aman. Wiri izeddɣen qaɛ di taddart ɣawen? Ira nzeddeɣ yemma d baba d aytma d suytma, ira inat, tasent-id suytma-s n baba d aytma-s n baba, ra netnin ttirin akina. Mux tɛeqqareɣ ɛad. D xwari. Lḥey mi ra tzeddɣem, d wemcan-nni mi ra tzeddɣem, tzemmar xas teḥkid cwayt? Neccin ira nzeddeɣ, mani ra tɛeqqareɣ mliḥ, di ɛizzeɣ-id tazeddiɣt-nni bezzaf, ira nzeddeɣ x rebḥa. Playa, qqaren-as ruxa Kimaḍu. Qa ruxa bnin din uṭilat, bnin. Taddart-nni ira tɛizz xaneɣ bezzaf. Ira mɣa d nekka zeg yiḍes, ira neṭraḥ nican ɣar playa, nessirid din aqensur-nneɣ. Lianna d udes, mɣa tekkad zeg yiḍes, ayqa playa qibar-nneɣ. Ira nzeddeɣ dinni, taddart n lɛamila qa-tt da, neccin aqa-neɣ gi tɣemmart. Aqa-tt ɣay daxel gi teṣwart. Taddart-nni s ixef nsebɛed ameg ira nzeddeɣ. Taddart-nni ira tɛizz xaneɣ bezzaf. Bennisba i lɛaila, mac ǧaǧǧa lɛaila-nwen, lusra, di taddart-a dixer? Ira neǧǧa mliḥ, mux tɛeqqareɣ gi tsaɛet-nni, ira iwdan, ira kulci farḥen, tusma min ma wwin-d ad ccen farḥen zeg-s, lɛailat-nneɣ tasent-ten akineɣ, tmunen, zeɛma ira kulci ira lɛaila tmun, ira mliḥ. Tusma ira ruxa tzemmar tafed am ruxa am tsaɛet-nni, ruxa ameg ira neǧǧa, ruxa tsaɛet-a tbedder bezzaf. Mac ǧaǧǧa lɛalaqa-inem ag lwalidin? Nec lɛalaqa-inu ira teǧǧa d lemliḥ bezzaf. Nec tusma mtcebbta bezzaf s lwalidin-inu. Ɛizzen xafi bezzaf. U teggeɣ-asen ari bezzaf. U d nec ira yeǧǧan xasen lmes'ula. Ksiɣ ijj n lmes'uliya zeg wami ǧiɣ d tameẓyant, waxxa ira ɛad tɛeqqareɣ, ira ǧiɣ d tameẓyant, ira ɣay 8 snin, 9 snin, ira waxxa ira baba ixeddem rux-nni ci ḥaja itegg, ttijara itegg. Waxxa mmen ira sḥissiɣ texseɣ ad geɣ ci n ḥaja ḥma as-d-awiɣ ad sewceɣ i yemma. Ira ṭaḥeɣ ɣar tspuniya, inat, ɣar tudrin, inat n wudayen, ira ɣaneɣ din udayen zeddɣen bezzaf di Spuniya. Ira ṭraḥeɣ sqaqubeɣ xsent, qqasent: "Señora, ¿quiere friguezuelo?" Tusma qqasent ma tejjed mjeffeɣ d ammut. Ṭraḥeɣ jeffafeɣ-as ticca i duru-nni, ticca tazzezreɣ, tawiɣ-as-t i yemma, tegg-as-t g ufus, niɣ ṭaḥeɣ ssaqawi, tawiɣ-t ɣar taddart. Tɛeqqareɣ xes wami ra ɣay 8 snin, 9 snin. Iden ra ɣawen jjiran di Spunya? Ira ɣaneɣ neccin jjiran bezzaf di Spunya. Mayemmi zeɛma? Iwa, lianna Lḥusima ra steɛmant inat Spunya, mesteɛmra inat Spanya, ira yetḥkam xasen Franco. Rux-nni Tusma ḥta i tgarit-a ɛad, tusma testaqel Lḥusima. Yeɛni waxxa yeffeɣ listiɛmar, qqimen Ispunya zedɣen di Spunya. Qqimen Ispunya zedɣen, ira ɣaneɣ jjiran Ispunya udayen. Ira ɣaneɣ udayen bezzaf zedɣen xelli gi lkampu g Wejda, gi Bujiba, ɛad teɛqareɣ xasen, ira zedɣen dinni. Mac teǧǧa lɛalaqa-nwen akid-sen? Ira lɛalaqa-nneɣ d lemliḥ ag Ispunya, ira ag udayen, ira zeɛma d jjiran, ira ɛad teɛqareɣ tasent-id ɣa yemma, tasent-id ɣaneɣ, nṭaḥ ɣasent, ira neccin ur ɣaneɣ bu tilivizyu, nṭaḥ nxezza akisent tilivizyu, ira mi ad texni teggent ruxa di Ispunya teggent ficṭa-nni n Nochebuena, danit qqaren-as Christmas, inat ttawint-aneɣ-d pastili, ira neccin imeẓyanen, ira ntett akisent pastili, ira ntegg. Waxxa baba ira yeqqar-aneɣ ur tettent ci, qa tiri gis uḥelluf gi pastili-nni, neccin ur nessin ci d timeẓyanin, ira neǧǧa mliḥ bezzaf. Temẓi-inem, mec tesseɛdit? Temẓi-inu sseɛdiɣ-t mliḥ. Ira qqaɣ gi medrasa Ispunya, gi Colegio Español, dinni giɣ ddirasa-inu. Maca ira qqaɣ, ira xeddmeɣ ci ḥaǧa, waxxa d tameẓyant. Ira ɣay 10 snin, ɛad teɛqareɣ ɣay 10 snin, 11, 12, 13, ira ṭaḥeɣ ɣa Saladero, tekkseɣ ijeǧǧifen n iserman. Ira xeddmeɣ, ira nniɣ sswayeɛ, ffɣeɣ zi lmedrasa, ad aḥeɣ ad xedmeɣ din ḥma ad sɛawneɣ lwalidin-inu. Waxxa baba ira ɣas plaṣa, ira itegg ttijara, itawi-d tusemma tcuqqet, itawi-d kulci. Ira tenni lmes'uliya-nni, zeg wami ǧǧiɣ, ira sḥissiɣ zzayes. Teɛjib-ayi ad ɛawneɣ lwalidin-inu. Ira xeddmeɣ amya ɣa Spunya, ssirideɣ lqeccuɛ, d-ceffafeɣ, tameẓyant. Ṭaḥeɣ medrasa, medrasa-nni neccin ɣriɣ, ɣriɣ-tt s ddreɛ. Li'anni ixeṣṣ-ayi ad xedmeɣ ccɣel gi taddart. U ṭiḥeɣ ɣer medrasa, ḥta ixeṣṣ-ayi mara nefḍeɣ, ixeṣṣ-ayi ad ssardeɣ lqeccuɛ, ad jemɛeɣ kulci, kuzina, ɛad ad aḥeɣ tazzreɣ. Lebda qa traḥeɣ ɛad ɣer medrasa. Lmedrasa dinni d taspanyut? Taspanyut, necc ɣriɣ taspanyut i ɣriɣ. Wa teɣriḍ bu lɛarabi? La, dinni ira ɣriɣ taspanyut u ṣafi. Ira ɣam d imeddukar-inem dinni? Yih, ira ɣay d Ispunya, timeɣrabiyin, qa neccin d irifiyin, jar-aneɣ d Spunya, ira d imeddukar bezzaf, zeɛma medrasa-nni ira teɛjib-aneɣ mliḥ, ira ntett dinni, ɣa lɣeda, ticn-aneɣ lɣeda, ticn-aneɣ merienda ɣa uɛecci. Ira necc ɛad teɛqareɣ, ira dinni uma Majid d wečma Fawziya, ira neqqa gi medrasa-nni, ira tcexni traḥeɣ ɣa tinni dinni ixeddmen gi kuzina, qqaɣ-as akikent ɛedreɣ ṭṭwabel i imeḥḍan, missa ḥma tafta-yanin gi lmakla. Necc ira tetteɣ bezzaf gi lɛaila, kulci necc ira itetten bezzaf. Tedkared lɛaila. Cḥar ira ɣam n yactmam d suctmam? Neccin ira neǧǧa gi sebɛa yid-neɣ. Mi ira neǧǧa. Rebɛa n tiwtmin, tlata d iwtman. Ra t-iqqan actmam, ra tnin di medrasa-ya? Ira neqqa din tlata yid-neɣ ira iqqan. Wečma Fawziya d Majid. Mimi di xedɛem medrasa taspanyut? Neccin nxerq dinni, nuri-d agi Spunya, u nennum, uxa tusma dinni, tenni medrasa mi ira neqqa. Mac ra tiraɛem, tɛeqred cwayt umi ra tiraɛem d imeddukar-inem di zzenqat niɣ d manayni? Yih, ira nteɛya tusma bezzaf n ḥwayej nteɛyar-iten tusma s tespanyut, ira qaɛ min ra ntegg ntegg-it s tespanyut, ak tḥamucin, ira nteɛya mara. Bezzaf n leɛyaḍ ira ntegg. Ira nteɛya salta, ira nteɛya piso, ira nteɛya tusma bezzaf n ḥwayej d anufra, ira nteɛya. Bennisba i lxedmet, lwalidin-inem, min ǧa xeddmen? Necc, baba ira g umezgaru, ira yeǧǧa baba mliḥ xas. Ira netta ira dinni g Lḥusima mliḥ xas. Ira ɣas tḥanet, itawi-d cuqqet, retales, itawi-d zi Spanya, itawi-d zi Sebta, zi Mrič. Ira itegg ttijara ɛawed g iserman, ira ɣas akamyun, ira ɣas plaṣa, pusto, ira ɣas tḥanet, znuzan ssekkar, qehwa, tamment, zzit, kulci. Ira netta ira jeddi, ira ɣasen tiḥuna. Walakin mbeɛd baba ci ḥaǧa, yettiza gi kulci min ɣas. Tusma ur s-nefhim ci mux d as-tewqeɛ. Tumi kulci tusma iraḥ-as. Mi tɛeqqareɣ, mi d-iwḍa qaɛ baba yettiza qaɛen, uqeɛ-as laksida s ukamyun-nni ira ɣas, wa bnadem-nni ira yendhen akamyun, ikkes-as uḍar, ma kksen-as tnayen, am uxa ɛeqreɣ. Ṣafi baba, tgi tusma yenṣdem gi manayenni. Ssinni ṣafi, raḥ-as ukamyun-nni, raḥ, yesṭa, yeqqim ruxennit iṭaḥ ɣer rebḥar, d abeḥri. D abeḥri, ruxennit ɛawed ira ɣas tnayen d ɣaruba, igma-d iselman imeqqranen, iznuza-ten. Ira mliḥ. Walakin, qqaɣ-ak neccin ira nesɛawan-d ci ḥaja. Mac tǧa lḥala-nwen zi nnaḥiya n tnɛacin di lweqt-nni? Nnaḥiya n tnɛacin, umezgaru-nni baba ira ɣas tinɛacin bezzaf. Ira ɛad tɛeqqareɣ yemma teqqar-as, suɣ tudrin, ira tudrin, ira 30 100, 25 100, di Spanya, ggant ɣer Spanya, qqant-as i yemma, qa taddart. Zeɛma ira ǧǧan-neɣ nesgem deg ṣṣawin, sa qa ad tawim kenniw, baba itagi. Itagi, Allah yerḥmu. Ruxennit, neqqim amen ur nesɣi bu taddart-nneɣ. Neqqim nkara u ṣafi. Walakin lmaɛica ira netɛic mliḥ. Lḥemdu lillah. Yeɛni, zi nnaḥiya n tnɛacin tǧa lḥala-nwen mezyan, i'athar manayenni x lḥayat-inem umi teǧǧid d tameẓyant taḥamuct? I'athar li'anna sḥisseɣ s ij lmes'uliya. Necc ira ɣay bezzaf, din aytma, din suytma, walakin lebda necc i ira sḥissan gi lɛaila s lmes'uliya. Ruxennit qqimeɣ qqariɣ, wwḍeɣ ɣer ttanawi, raḥeɣ giɣ ij n limtiḥan x mumrriḍa, infirmiṛa. Umi giɣ limtiḥan, ɛad ruxeɣ tɛeqqareɣ xas ira ɣaneɣ din ij ṭbib qqan-as Don Federico. Lmuhim, necc ira lmustawa-inu ur iǧi ci mliḥ, walakin isaɛed-ayi uḍbib-nni. Giɣ limtiḥan, ssinni ruxennit xedmeɣ, raḥeɣ xedmeɣ gi sbiṭar. Walakin ur xedmeɣ gi sbiṭar ḥetta umi raḥeɣ merkeɣ, ira ɣay 15 sna. Ur kemmreɣ ci tiɣri-inu. Li'anna nniɣ-as i baba umi wwḍeɣ ttanawi bachillerato, nniɣ-as ad ayi-yejj ad raḥeɣ ɣer Spanya ad kemmreɣ tiɣri, yugi. Nek ad tḥessen tarḥyant i baba-m, Allah yerḥmu. Nek neccin ur ɣaneɣ bu tewtmin tsekkatent ad hajrent, ad safrent. Ira iqseḥ rḥar ḥma ad teffɣed ukfend zi taddart ad tɣar barra. Ih, ira iqseḥ bezzaf rḥar. Ɛlik ira yejja iraḥ ɣer Spanya, yemken ira idewreɣ cin d ṭṭbibt, niɣ ira idewreɣ, sma ira ggiɣ cin ḥajet temɣar. Tzemred ad tweṣfed rxedmet, mac ǧi iɛedda nnhar ɣam di rxedmet, umi ira txeddmed tafirmlit? Umi ira xedmeɣ tafirmlit, ira nxeddem mliḥ, ira xedmeɣ gi pédiatrie, lqism n iḥamucen imeẓyanen. Ira teɛjib-nni bezzaf, ssirideɣ-asen, teggeɣ-asen ddwa, teggeɣ-asen isegnaf, resseɣ-asen ṭɛya akisen. Ira teɛjib-ayi bezzaf dinni rxedmet, ɣay din imeddukar-inu, ntemhawar, nessawar. Ira mliḥ, ad cɣel ad ffɣeɣ ɛawed zi sbiṭar, traḥeɣ ggaɣ tudrin ɛawed teggeɣ isegnaf i yiwdan. Ṭaḥeɣ ḥta rkamput, ira xeddmeɣ xli gi lqism n lwilada, ira nessaraw timɣarin gi rkamput, ira ṭaḥeɣ gi ḍbiben nniḍen. Walakin ira tḥariɣ tinɛacin ktar gi tsegnaf-nni teggeɣ tudrin. Yeɛni txeddmed zayed, iḍafa? Zayed, teggeɣ zayed. Yalla ad aseɣ ad afeɣ yemma meskina tessewjed-ayi-d am ya lmakla-nni xmissa, dɣiya ad cceɣ, ad aḥeɣ dɣiya, mi testaraḥen iwdan teṭṭsen, niɣ testriyaḥen, traḥeɣ teggeɣ isegnaf i yiwdan. Ma tesɛawneɣ. Idan, li'anna ira ɣay rxennit, ira ɣay tlata n tḥenjirin. Ira. Bennisba i ddin, min ddawr ira ɣas ɣa ddin di lḥayat-inem umi teǧǧid tameẓyant? Gi ddur n ɣaneɣ neccin ira netsedḥa bezzaf, ira netsedḥa lwalidin-nneɣ, ira netweqqar-iten bezzaf. Ira tusemma bezzaf timesrayin, netwara ruxa teggen-tent iḥenjan ruxa, neccin ira uzzem a tent-neg. Neccin lwalid-nneɣ uzzem a xsen nenheḍ, niɣ a ksen nexzam ɣa mya s tiṭṭawin, ira lebda qqaneɣ a jeddi yuda mya ɣa tmurt, ira netteḥtaram iwdan imeqqranen, ira netsedḥa bezzaf, uzzem a nɛeṭṭa ɣa barra, uzzem a neg ci n lḥajet s bra n umcawar g lwalidin-nneɣ. Ra traḥed ɣa lmezgida umi teǧǧid tameẓyant? Ira ṭaḥeɣ qqaɣ Lqur'an, qa dinni i remdeɣ taɛrabt. Cḥar i ɣam di leɛmer? Ira qqaɣ gi ǧǧuḥ. Ira ɣay rxennit, ira ɣay 8 snin, 9 snin, 10 snin, 11, ira qqaɣ lebda, ṭaḥeɣ ɣa lmezgida qqaɣ. Lqur'an. U tɛellmet cwiya Lqur'an ruxenni? Ih, ira ɛelmeɣ. Li'anna qa ɛenc aytma ira ɣrin lḥisbat, mmuten-as i yemma. Ira yemma nettat tejj-d 16 iḥamucen. 16, walakin mmuten-as, u mmuten-as mɣan, mmuten-as ɣar-sen 11, ɣar-sen 10, mɣayen ɣrin tnayen lḥisbat trata. Ɣrin Lqur'an bezzaf aytma. الله يرحمهم. I tẓaǧit, umi ira teǧǧit tameẓyant, tɛellemt tẓaǧit d manayenni? Ira netɛellem, ih, walakin mi nra dinni, ira lwalidin-nneɣ ur ɣrin ci. Waxxa ira xsen a neɣ-sɛellmen, ur ssinen ci a neɣ-sɛellmen ktar zi min ssnen netni. Ira ssnen lḥemdu-nni d qul huwa waha. Li'anna ur ɣrin ci ḥma a neɣ-sɛellmen ktar. Ira sɛellamen-aneɣ min ssnen netni. Ɛli kila ɣrin-nni, ira sɛellmen-aneɣ ktar. Tɛeqred melmi tebdid tẓumid Aremḍan? Tẓumiɣ Aremḍan ira ǧiɣ d tameẓyant bezzaf. Tẓumiɣ Aremḍan ira ɣari 9 snin. Ira ɣari 9 snin wami bdiɣ tẓumiɣ. D iḥamucen nniḍen tni ira tẓumant waqila di lɛumar-nni. Ira tẓumant, ruxenni ira bdant qaɛ ira ɣarsent 7 snin, ira 8 snin, 9 snin, mačči ca am rux. Ɣarsent 10, 11 ɛad. Qqareɣ-asent ad tẓummeɣ, ɛad qa ur d-yiwiḍ ci l'ajel. L'ajel. Tɛeqred cwiya x l'aɛyad, lḥafalat n ddin i ira iɛeddan di lweqt-nni? Ih, ira ɣaneɣ, neccin ira, matalan, lɛid ameqqran ira netmenna melmi ɣa d-yas. Li'anna nferreḥ-as i ikari-nni, lexmi t-id-ttawin, zzuɣan tidi, wa sidi, d wenni ntenneḍ-as amenni, nferreḥ-as bezzaf. Wa ččexni ɣas qqasen qqant nuqqad, wa sidi, ḥma tafet ad kenfen netta-nni, tesma ijj n lferḥ weḥd-s, ur ǧi ca am ruxa. Ira nferreḥ bezzaf i lɛid. Ira ḥma neɣ-sɣen reɣda-nni, ḥma neɣ-sɣen. Mara sɣin-aneɣ mɣa ijj n lḥajet nferreḥ zeg-s. Ruxa neccin d awan-nneɣ, waxxa tesɣid-asen min ma tesɣid-asen ur qennɛen. Tusma xmi ur sen-tesɣid ci. Manj ɛyudat nniḍen i xef tɛeqred min ɣir lɛid ameqqran? Lɛid ameẓyan, lmurud, d ɛacur, zeɛma qa aɛyad-nneɣ netɛeqar xsen ira mliḥ. Nesɛedda-ten di ṣṣbeḥ nag lɛaila. Ira manayenni waxxa qlil, waxxa ira bnadem ifaḥ, ira tusma ticca-s ijj n nnuɛ n lqima, ijj n nnuɛ, tfehmed? Ca am ruxa, bnadem, mara iwi-yaneɣ-d baba mɣa, qa awi tiksit-id am yag ufus-nni, nferreḥ-as. S nnuqa qaɛ, twarid netqeccaḍ, qa awi twarid, i mumintu-nni, i tsaɛet-nni, ira ɣaneɣ-d ci n lḥajet. Mara iwi-yaneɣ-d ɣayiṭa-nni, mara iwi-yaneɣ-d. Ira fcekal ur ǧi ci am rux, ruxa kulci mujud. U ḥmiden ci ɛad i Sidi Ṛebbi. Wac tɛeqred melmi tmerced, umi ira teǧǧid di Lmeɣrib? Ira ɣari 15. Mac d-yusa remrac-nni? Yusi-d amya, tesma ɛla ɣefla. Ira teǧǧid tameẓyant ɛad. Walakin ur ǧi ci yucin i lwalidin-inu bessif. Ira neccin xseɣ ad merkeɣ. Tɛeqred x nnhar n jemrac? Ɛeqreɣ, walakin min dak ɛini, ira ǧiɣ ɛad tameẓyant bezzaf u ɛad rux tgamiɣ ad ṣewwaɣ mux, tesma bnadem imrek, ǧiɣ tameẓyant bezzaf. Naɛam. Mac d-yid ruxni meɛruf deg waɛyaz-inem? Wac zi lɛaila, niɣ meɛruf xas nnit, niɣ? Neccin ruxni tira twarid, mɣa cem-iẓa, itraḥ ixeṭṭeb-icem ɣar lwalidin-inem, ṣafi itawi-cem. Ca am ruxa. Mecḥar i ɣam di lɛumar umi ɣam ixreq uḥenjar amezwaru? Ira ɣari 16. Di kniwin. Ya. Melmi tfekkad ḥma ad tased ɣar Hulanda? Fekkaɣ, lmuhim, zi ira ɣari trata n tḥamucin, ira ɣari trata. Ira xeddmeɣ gi sbiṭar. Ssinni, tusma neccin ur ǧi ci, ɛemmas ur fekkaɣ. Li'anna ira xeddmeɣ gi sbiṭar aqa-yi mliḥ. U neddmeɣ maɣa ur qqimeɣ dinni. Tusma g ijj n lḥaqiqa, ira ɣari iri ɣa ijj n lmustawa ɛali. Xli d rux lmustawa n ɣa d lemliḥ, awḍeɣ ijj n ddaraja tameqqrant, giɣ ijj n lɛamal muhim d lemliḥ. Walakin qqaɣ-as ɛli k ira qqimeɣ dinni ira iḥsen. Lianna mtcebbta i ǧǧiɣ s lwalidin-inu bezzaf, tɛizz-axi bezzaf tmurt-inu. Mic d-yid arma tusid da, wac aɛyaz ira yeǧǧa da, niɣ? La, la. Nec usiɣ-d weḥdi. Nec, tusemma, baba-tsent n drata-nni n tḥamucin netta itweffa. Ruxni nec ira ɣa drata n tḥamucin, ɣa ijj n lmes'uliya tameqqrant. Ɣa lmes'uliya n lwalidin-inu d aytma, ɣa lmes'uliya n yessi, n drata n yessi. Lmuhim, nec ira ksiɣ congé gi sbiṭar, xedmeɣ gi sbiṭar Muḥemmed Lxamis, mumerriḍa. Nniɣ-as ad d-aseɣ ad ssariɣ, ad ẓareɣ Urupa mux teǧǧa. Man ɛam? Gi 76. Gi ccher n 7. Usiɣ-d, kkiɣ-d ɣa Biljik. Ira ɣari dinni wečma, din familya-inu bezzaf gi Biljik. Usiɣ-d dinni, lmuhim, iɛjeb-ayi rḥal, ufiɣ beɛda rxedmet dɣya. Ufiɣ gi ijj n sbiṭar qqaren-as l'hôpital Brookman, n iwdan-nni ineɛdamen i ggin laksa, yedxel mmut-asen nneṣ, tusemma zeggiɣ s n taẓẓit. Ira xeddmeɣ din seǧǧirt, xeddmeɣ ɛawed gi taddart iwessura Bejaardenhuis. Qqaren-as dinni maison de repos. Lmuhim, xedmeɣ, ɛejb-ayi dinni rxedmet. Mi nniɣ nec ira ɣa-yi ci lluɣa tafransist mliḥ, raḥeɣ cejleɣ gi ljamiɛa. Ɣriɣ dinni 6 chur lluɣa. Ssinni giɣ recwaɣeḍ x ljamiɛa, lianna cejleɣ gi université, ksiɣ recwaɣeḍ, tusemma, giɣ كطالبة. كطالبة. Ɣari recwaɣeḍ n Biljik, طالبة. Iwa ssin walakin ur tebɛeɣ ci mliḥ ddirasa. Xeddmeɣ, traḥeɣ ijj nhar, ḍaḥeɣ ijj nhar, la, lianna ixeṣṣ-ayi ad xedmeɣ. Ɣari lmes'uliya iḥenjan, lmes'uliya n lwalidin-inu, n aytma. Walakin ɛellmeɣ mliḥ tafransist, tarix qqareɣ-t, ɛad rux. Tusemma ssawareɣ-t mliḥ, tarix mliḥ. Ɛellmeɣ-t. Cḥal din teqqimeḍ di Beljika? Gi Beljika, 76, 77, 78. Ta 78, usiɣ-d ɣa Hulanda. Tɛeqred melmi tusid ɣa Hulanda, u mayni tusid nnhar amezwaru? Usiɣ-d ɣa ijj n xariga Amsterdam nec d uma. Lianna dinni ira neǧǧa dinni nec d uma beɛda. Dinni ɣari wečma d mrec dinni. Nusi-d ɣa Amsterdam ɣa ijj n xari, ssinni twanna-neɣ uma ijj umdukr-ines, qa gi Rotterdam, dinni ljemɛiyat, dinni nat, nettsra daxel ljemɛiyat, kulci, nec teɛjib-ayi, lianna déjà nec ira ǧǧiɣ gi Biljik, ira ǧǧiɣ gi اتحاد n ṭṭalaba, اتحاد الفلسطينيين، ṭṭalaba deg-s d isuriyin, d ilubnaniyin, d ifalesṭiniyin, u ḍfeɣ akid-sent l'anciṭa-nni-nsen di kulci. U themm-ayi tusemma lɛamal ljemɛawi, ljemɛiyat, u usiɣ-d ɣer Rotterdam. Iwa mmerqiɣ danitin ag iwdan, ag ijj n thulandit qqaren-as Marion Sling, ɣas ijj n buurthuis qqaren-as Bako. D wenni d buurthuis amezgaru mani xedmeɣ gi Zuid, Bako. Ṣafi, ssiwreɣ akis, ag nettat ira tessawar tafransist, ttemsefhameɣ akides. Ag ijj uhulandi qqaren-as Yus, ɛawed. D yina d iwdan imezwura i d-iɛawnen gi Hulanda, u d yina d iwdan i d-iɛawnen gi recwaɣeḍ da gi Hulanda. Yus d Marion Sling. Ɛawnen-ay, ruxni qqimeɣ xeddmeɣ gi nnawadi, tɛellameɣ d imeɣrabiyen, d axeyyaṭ, ddurus n taɛrabt, ntegg kukles, ntegg nailes, ntegg, tusemma ṭṭabx-nni d axeyyaṭ, kulci ntegg-it. Ssinni raḥeɣ gi Noord, dinni imɣarin bezzaf. Dinni ijj n lɛaila tamezgarut i udfeɣ ɛawed da-nsen, giɣ akisen lmeɛrifa, Lḥaǧ Lɛerbi, taddart n Lḥaǧ Lɛerbi, mɣatin Zzehra. Raḥeɣ ɣasen, txeyyaḍeɣ i temɣarin, teggeɣ swayeɛ diha, swayeɛ diha, qa twarid bnadem yusi-d ixeṣṣ-am ad ixdem. Qa ɣaneɣ lmes'uliya, iḥamucen, lɛaila. Iwa, ṭṭfeɣ bezzaf n lxedmet. Ṭṭfeɣ gi Flardingen, ṭṭfeɣ gi Nord, ṭṭfeɣ gi Zuid. Bezzaf ira ɣari lxedmet. Gi Nord, ira traḥeɣ dinni, tettaɣ Ihulandiyen, zeɛma iwcen mi ɣa ggeɣ i Imeɣribiyen, walu gin tusemma, u da yi-tɛiwinen ci. Min xedmeɣ nec? Raḥeɣ ufiɣ ijj n taddart texwa, raḥeɣ krakiɣ-t. Ɛeẓmeɣ-t, ɛziɣ-as llubeḍ-nni, nudef, nbeddel-as llubeḍ, usin-d rebɛa n yiwdan, ɛawnen-ayi s tmenya, sɣiɣ makinat, sɣiɣ ṭwabel, rkrasa, kulci, u bdiɣ giɣ nnadi dinni, gi Nord. Mara semḥ ad kim-ɛeqbeɣ cwayt ɣar umi d-ɣa tased zi Lmeɣrib. Tɛeqred, umi d-ɣa tased ɣar Urupa, tɛeqred cwayt x usafar maci ɛda? Yya, nusi-d gi ṭumubil, ag ijj n lɛaila. Ran tnin sin izɣan zi Lḥusima. Ijj wargaz d temɣart-ines, d tarwa-ines. Muneɣ-d akisen gi ṭumubil. Nusi-d ag ubrid, mliḥ, iɛjeb-aneɣ lḥal. Zeɛma, u xneɣ ikki bu tamara. Ra isebq-am d tusid ɣar Urupa qber niɣ d tenni twara tamezwarut? La, twara tamezwarut. U zeɛma ncux ikki bu tamara, qa wami d-usiɣ, dɣya ndamjeɣ, dɣya ufiɣ lxedmet, ag nec, zeg wami ǧiɣ tameẓyant, am nec ccajaɛa. Tɛeqred man kim-teksid umi d-ɣa tased zi Lmeɣrib twara tamezwarut? Ksiɣ-d reɣda-inu. Reɣda-inu, ksiɣ-d ttṣawa n yemma d baba d lɛaila-inu, yessi. Din ca n tḥact tejjit, mrid ufit tifit teksit-t-id akid-m? Tarwa-inu. I'athar dayem manayni. Umi d-ɣa tased twara tamezwarut ɣar Hulanda, min tḥact i twarid i'athar dayem, iwwi lintibah-inem? Iwwi lintibah-inu tusemma d tjellaba-inu. Wa. Tusemma ura d ijj n ḥajet, ad k-iniɣ ṣṣaraḥa, ijj n ḥajet zeɛma ma d tjellaba, lianna necnin déjà gi Lḥusima, ira ɣaneɣ Lḥusima mci n temdint n Urupa. Ira ǧǧa mesteɛmra ɣar Ispunya, zeɛma ira ǧǧa mtqeddmin, dinni nas amuḍa, necnin muḍa-nni n ruxan di teffɣen ruxa qat da, necnin neggit gi lɛam n sebɛinat, n settinat, necnin manayni kulci nesseɛda-t. Zeɛma nasa, u din bu ci n ḥajet, zeɛma, min da ijelben da huwa, zeɛma lxedmet, bnadem ixeddem, itḥari tmenyat. Tanitin ira ǧǧa d lemliḥ. Tusemma txeddmed beɛda, waxxa teksid tamara, trebbḥed tmenyat, nnesba i Lmeɣrib timeqqranin. Twalid, ad ntesker ɣar Lmeɣrib, iḥenjan dinni, ad xeḍṣen kra, ad xeḍṣen ṭṭu, ad ccen, ad ɛasen. Ih. Ttawaṣul, umi d-ɣa tased tasaɛet tamezwarut, ra ɣam ca n ṣṣuɛubat ag lluɣa, ḥma temsefhamed ag Ihulandiyen? Ci ḥaja n ṣṣuɛuba ɣari ag lluɣa, walakin lḥemdulillah ufiɣ tahulandit-nni Marion Slinge, tɛawen-ayi, ag nec ndamajeɣ dɣya, u bdiɣ lemmdeɣ ɣir amenni weḥdi. Ag tilivizyun, bnadem ixezza tilivizyun, ttɣimiɣ bezzaf ag Thulandiyin, dinni Ihulandiyen tili ssawaren tafransist niɣ taspanyult, ttcaraḥent-ayi. U ɛawed wwiɣ-d ijj n lektab, diccionario, deg-s taspanyult, deg-s tahulandit. Ira tɛawaneɣ ixef-inu mliḥ ammen. Lianna stuɛjumeɣ zi tespanyult ɣar thulandit. Ih. Man reḥwayej i dam-d-yusin ṣeɛben tasaɛet tamezwarut di Hulanda? Tusemma kulci nec yeshel dɣya xafi. Nec xliɣ ccwaɣeḍ-inu gi lɛam-nni amezgaru i neggiɣ. Dɣya ggiɣ ccwaɣeḍ. U lǧensiya tahulandit ksiɣ-tt gi 81. 81 ira ɣari lǧensiya tahulandit. Ira ksiɣ-tt. Zeɛma ura ɣari bu ṣṣuɛubat bezzaf. Dɣya. Mani d-raḥed tzedɣed umi d-ɣa tased ɣar Hulanda? Da zdiɣ tamezgarut gi Kralingen. Ssinni Noord, ɛad Zuid. Ur akid tzedɣed di lweqt-nni? Nzeddeɣ nec d uma. Nufa ijj n taddart ha ucbac. Iwa nzeddeɣ nec d uma. Tzemmared ad teḥkid cway x tzeddixt-nni mic ra teǧǧa? Tazeddixt-nni Kralingen, ira deg-s ijj n bit n yiḍes, d ṣṣala, d ijj n tkuzina. Zeɛma nnesba necc d uma ira mliḥ. Tusemma ira ikfa-aneɣ annect-nni. Mara tqarent tazeddixt-nni akked tzeddixt di Lmeɣrib, mac teǧǧa lḥala? Lḥala, lmuhim, ɛrayen kif kif, lianna dinni g Lḥusima necc nezdeɣ tudrin ci ḥaja d lemliḥ. Ispunya qa twarid tudrin ira Ispunya. Bennisba i rxedmet, mayd raḥed txedmed tasaɛet tamezwarut? Xedmeɣ g nnawadi. Ta d rxedmet-inu necc i giɣ deg Hulanda lebda qa ɛad ruɣ. Lɛamal ljemɛawi, akked tmeɣrabiyin, ttɛawaneɣ, ttsaɛadeɣ. Wa cem-iɛawnen armi d-tufid rxedmet? Marion. Marion Sling. I mac xas tɛerrfed x Marion? Steɛrfeɣ zeg-s, ssiyed-nni beɛda mi ked ira merkeɣ danita. Ira netta ira ɣas ljemɛiyya, xu teffeɣ akis-sen. Ira d-rebḥed tinɛacin mezyan di lweqt-nni? Ira rebbḥeɣ mliḥ. Ira xeddmeɣ 25 xulday tsaɛet. Ira mliḥ. Lianna ira sselmadeɣ d axeyyaṭ, ira sɣuriɣ lɛarabi, ira sselmadeɣ lmakla, sselmadeɣ, tusemma qa twarid, kulci sselmadeɣ-asen, teggeɣ jamiɛ, txeyyaḍeɣ, ira d axeyyaṭ i yiwdan, ira danita uda ḥedd ɛad uda bu lmeɣrabiyin bezzaf uda, ira txeyyaḍeɣ-asent di cumma, falḍat, qmijatin, arwaqat, ira txeyyaḍeɣ kulci. Zeɛma ira ttawiɣ-d mliḥ nnhar-inu, ira mliḥ, ttɛiceɣ mliḥ. Bennisba i yiwdan i ira kidem ixeddmen, mac teǧǧa lɛalaqa kidsen? Necc qaɛ iwdan-nni ira mi ked xedmeɣ, taqriben zeɛma iwdan d lemliḥ. Ira tteqqseɣ-asen, ttafen-ayi necc ɛad ira d tameẓyant, ɣari déjà ɣari iḥenjaren, ɣari lmes'uliya, ɣari, ira tɛaṭafen akidi bezzaf. Zeɛma mliḥ. Hu patron i ɣa txedmed, mac teǧǧa lɛalaqa kides? Patron, necc ira ɣari lɛalaqa d lemliḥ. Necc s ixef-inu ira ur t-ijjiɣ ci, tusemma ad kewneɣ ij n nnuɛ n, tusemma mya ci n lɛunṣuriya, niɣ ci n ira lebda, necc aqa-yi meftuḥa i wawar, meftuḥa i, tusemma i lɛamal ljemɛawi, samenwerk, ira lebda ira aqa-yi tsaɛadeɣ, ira ttsaɛafeɣ bezzaf, ira ttṣennateɣ. Ay ḥaja, bnadem rux nit ira meḥtaj ad ixdem, meḥtaj i tmenyat, meḥtaj i kulci, ira neqqa yih, yih u ṣafi, ya, ya. Donc, mara teqqaḍ ya, ya, ɛemmas ad tafed ci n lmuckil. Mara teqqaḍ lla, ula bud ma tafed ci n lmacakil. Iwa, lḥemdulillah, gi rxedmet-inu ira teggeɣ-t nican, ggaɣ, xeddmeɣ d wanta. Rxedmet-nni ira tgid da di Hulanda, wac d tenni ira tmennid umi ira ɛad teǧǧid di Lmeɣrib? Necc normalement ira nniɣ-as mara raḥeɣ, yemken ad aniɣ di ɣri, ira rezzuɣ ad ggeɣ zi, necc ira ǧǧiɣ tfirmira, rezzuɣ ad aniɣ ci n ḥajet ktar zi manayenni. Walakin ur d-yesɛed ci lweqt dɣa, ixeṣṣ-ayi ma ad xedmeɣ. Lianna qa iḥenjan ttrajan-ayi, lmes'uliya n lwalidin, ma ɣas ɣa geɣ dɣa. Necc ixeṣṣ-ayi ad rebḥeɣ tmenyat. Ixeṣṣ-ayi ruḥ ad ṣerfeɣ ixef-inu, d uma aqa-t akidi, d iḥenjan ttrajan-ayi, d lwalidin-inu, aytma, kulci ttrajan. U necc kulci ixeṣṣ-ayi ma sen-ssekkeɣ tinɛacin n Lmeɣrib. Da di Hulanda, tɛawded Remrac. Tɛeqred mermi? Ɛawdeɣ gi 83. Mac tɛerfed x waɛyaz? Gi ljemɛiyya. Ira netta ira yeǧǧa naciṭ. Ira yeǧǧa naciṭ, ih. Tɛeqred x nnhar n tmeɣra mac iɛda d manani? Lla, ur giɣ ca, negga jujiyya waha, ɣer lqunṣuliya lhulandiya. Bennisba i lɛalaqa ag waɛyaz, tusemma necc min ɣaya deg tameɣra tmenyat-nni, sekkeɣ-tent ɣer Lmeɣrib, giɣ zeg-sent tura i wuma. Mac teɛda lɛalaqa ag waɛyaz? Lɛalaqa ag umezgaru-nni ira teǧǧa d lemliḥ, lianna wami raḥ ad nemrek bnadem ira ur t-ssineɣ ci bezzaf. Yallah ccher zeg wami t-ssneɣ. Merkeɣ akid-s deɣya. Dinni i ggiɣ ɣelṭa. Lianna bnadem, tmerked ag ijj n bnadem ixeṣṣ ad t-tessned. Wa nec, tusemma bnadem-nni ur t-ssineɣ ci, ur ssineɣ ci kulci ddaxel-ines. Yuc-ayi ijj n ṣṣura bi anna qa ijj n bnadem lemliḥ, ad ayi-iɛawen, iwa sidi, ad ayi-iɛawen g yessi, ad awiɣ yessi da, tusemma x-yeksi lmes'uliya, x-yeksi kulci. Saɛa umi d-wwiɣ ṣebḥeɣ-d, ksiɣ lmes'uliya n kulci nnit. Lmes'uliya-ines netta, lmes'uliya n iḥenjan, Lmeɣrib, kulci ksiɣ-t nnit. Tusemma lemrak-nni yeffeɣ-ayi cwiya waha. Tejjid akid-s iḥenjan? Tnayen iḥenjiren. Tiḥenjirin. U mamec tǧa lɛalaqa-inem ag tḥenjirin-inem? Lɛalaqa d tḥenjirin-inu ɣay tlata-nni i xerqen gi Lmeɣrib. Ksiɣ-tent-id, rant-tent danitin. Ffɣent-ayi lemliḥ bezzaf, u ɣrint dagi Hulanda mliḥ. Ɣasent ccawahid-nsent mliḥ. Icten ira txeddem gi ABN AMRO Bank, Fortis Bank, icten tusemma ira txeddem gi Stadhuis, sinni teg boekhouden. Ɛrayna ad tkemmel, walakin txeddem gi reisbureau. Tni nniḍen tga schoonheidsspecialist, tusemma qqan-as تجميل المرأة. Tga rxu qa teg ccawahid n, tusemma n rryaḍa n temɣart. Mtexṣṣa gi rryaḍa n temɣart. Tusemma ḥma tesmun, schoonheidsspecialist, mit sport, kulci, tezzu tesmun ḥma taft. Mara tdewwer ɣer Lmeɣrib, niɣ ad terẓem amkan-ines, niɣ danita, niɣ ad terẓem amkan, ad s-teg sauna-nni, ad s-teg inna ṣṣala n sport, ad s-teg kulci. Ida cem ferḥana i teǧǧid zi tḥenjirin? La, mliḥ, ffɣent-ayi mliḥ, u teggent-ayi arri, u ttṣennatent-ayi. Tni ma ɣa teǧǧa 13 rux aqa-tt gi Lmeɣrib teqqar dinni. Tni ma ɣa teǧǧa 19 aqa-tt ag baba-s. Nwi teg bu arri, tegg-as arri i baba-s. Baba-s yeffeɣ faq ccɣer, ad yeǧǧi-s irezzu ad t-issufeɣ faq ccɣer. U netmenna Sidi Ṛebbi ad ten-d-yarra ubrid qaɛ yid-sen. Bennisba i tḥenjirin i tewwid zi Lmeɣrib, التجمع العائلي, mamec iɛda? Iɛda deɣya, nec ksiɣ-tent-id, raḥeɣ direct giɣ-asent lpaspuṛ d ahulandi. Nec ur riḥent ci ɣer Vreemdelingenpolitie, niɣ zeɛma tewqeɛ-ayi ijj n lmusaɛada mliḥ, ssaɛden-ayi bezzaf Ihulandiyen danita. Wa mi tent-id-wwiɣ, qa kra ur ɣayi bu lmuckil, niɣ ci. Wwiɣ-tent-id direct, raḥeɣ ɣer Stadhuis, ksiɣ-asent-id paspuṛ d ahulandi. Mamec teǧǧa lɛalaqa-inem ag iwdan n lɛaila-inem danitin di Hulanda? Lɛaila-inu lemliḥ, yessi mercent, qqant axxam-nsent, s tarwa-nsent, ɣari rebɛa yiyyawen, ɣari tnayen d tiḥenjirin, tnayen d iḥenjan. Ttaɣ-asent ssutra-nsent, ttaɣ-asent ad ɣmint deg uxxam-nsent, ad teggent arri i yiryaz-nsent, lɛailat-nsent. Rant-nint wami raḥent gi ṭṭaɛet n lwalidin d yiryaz-nsent. Lḥemdulillah, ad irint mliḥ. U lɛalaqa d littiṣal ag lɛaila di Lmeɣrib ɣa mamca? Ɣa lebda, lebda. Wiked qaɛ? Ɣari yemma, lɛaila qaɛ n xwari d ɛwazi, familya, kulci. Ɣari lɛalaqa mliḥ. Lwalid ɛad idda niɣ lla? Allah yerḥmu, netta yetweffa. Bennisba i ddin da di Hulanda ruxa, mamec tmarsed ddin-inem? Mliḥ, lḥemdulillah. Bnadem ittẓaǧǧa tẓaǧǧit-ines, aremḍan-ines, da d imzidawin, lḥemdulillah. Ǧi ca am wamezgaru, zeɛma bnadem aqa-t ḥur danitin ad tmarsed lislam-inem amu texsed. Ṣṣaraḥa, ixeṣṣ bnadem ad t-yini. U mi iqeṭṭeɛ ḥedd, tusemma, mux ad tessugad lḥayat-inem, niɣ am-yini mimmi deg itti, niɣ mimmi deg itta. Qqaneɣ zeɛma dagi Hulanda mliḥ, bnadem aqa-t tẓaǧid, tẓummid, teqqned takembuct-inem, aqa-c mx ubrid-inem, ur ǧi ɣa cem-innaqmen, mer ur nniqmed ḥedd, ur cem-ittniqim ḥedd. Min ddewr i ittirar ddin di lḥayat-inem? Ddin gi lḥayat-inu itɛeyya ijj n ddur d ameqqran. Lianna bnadem mara tusemma yumen zi Sidi Ṛebbi, amin i yeǧǧa, yumen zzay-s, ur cem-itxessi ura d ijj n lxir. Ṛebbi lɛalamin lebda itbedda-t akidem. Waxxa ɣam tasent-am-d lmacakil, niɣ tasent-am-d ci n lmaṣaib, tusemma Sidi Ṛebbi itarra-tent maɣa, lianna s ttiqet-nnem ɣam gi Sidi Ṛebbi. D ubrid-inem igga d nican. Bnadem mara ixeddem lxedmet-ines, igga x ubrid-ines nican. Itett leḥrar-ines. Ta d lḥajet i yeǧǧan muhim, bnadem ad icc leḥrar-ines. Lianna ur yeǧǧi ci am leḥrar, mara d-tewwid armuz uɣrum n leḥrar, ḥsen zi mara d-tewwid tusemma d axebbaz n ttmer, netta teǧǧi d leḥrar. U lḥemdu lillah, ira nusi-d ɣa Hulanda, ira nenna-as zeɛma ad nexdem, ad nejmeɛ tmenyat, ad negg taddart. Iwa saɛa Sidi Ṛebbi ur yektib ci, ur ngi bu taddart, aqa-neɣ ɛad rux ntett nsess, lḥemdu lillah. Mac iɛedda lḥefla niɣ d reɛyudat n lislam ɣam di Hulanda, mac nesɛeddi? Nesɛedda-tent mliḥ ak ṭṭawa-nneɣ, tasent-id ɣari yessi, ayyawen-inu, qaɛ tenḍen, nḍeḥḥek, nesɛedda-t mliḥ. Naqsa ci ḥaja tiri lwalida, naqsa, qa twarid. Walayenni min ɣa yeg bnadem, qa rux, d ayḍan ɣa iketteb urmuz uɣrum, ḥetta di ḥin Sidi Ṛebbi. Mac twarid ruxa ddin di Hulanda, mac tugan lumur din, imezgidawiyen din? Lumur zeɛma mliḥ bezzaf. Amezgaru ira d imezgidawiyen ur yeǧǧi ci bezzaf, d igezzarin ur yeǧǧi ci bezzaf, mani ɣa tɣaṣed ira g reɛyudat tekk x iwdan n Tamara, ira bezzaf. Rux, lḥemdu lillah, d imezgidawiyen ǧǧant, iwdan sɣuran ddeɛwa-nsen gi nnawadi, gi tmezgidawiyin, gi lmadaris, bnadem, igezzan, mani ma traḥed kul lḥuma ges tafed tnayen tlata igezzan, gi reɛyudat traḥed ɣer l'abattoir, mani ɣarsen, zeɛma daniti limkaniyat d lemliḥ, bnadem ixeṣṣ ur nekka ci, zeɛma necca neswa g iwdan-a, kta xir-sen nitni, ixeṣṣ ur nekka ci, bi anna tamurt-a tekca-neɣ tusemma ci n lḥajet taṣebḥant, necca neswa, nessiɛic lwalidin-nneɣ, nessiɛic tarwa-nneɣ, nessiɛic qlid familiyat-nneɣ. Bnadem ad iḥmed i Sidi Ṛebbi, lḥemdu lillah. Min ṭṭariqa iri zi ɣam lɛalaqa ag Lmeɣrib, mac ja ttaṣaled ag lɛaila cḥal hadi? Ttaṣal ira s ttilifun. Ntegg-asen ttilifun, amya ijj n warra gi ccher ntegg ttilifun. Nteqsa xasen, iwa ntarwaḥ kul ɛam. Iwa mi ɣa yeǧǧi mi iziq ad yarweḥ martayen, ad yarweḥ mecḥar ma ixes. Mi ɣa yeǧǧi ci mi iziq ad itraja zi ɛam ɛam-nni, mara yejmeɛ cwiṭ ḥma ad yaf mi zi ɣa iruḥ. Xmi traḥed ɣer Lmeɣrib, cḥar i din tɣimid? Necci teɛjib-ayi bezzaf Lmeɣrib. 5 n ssimanat-nni, 6, wenni netta qaɛ tekk ddunya. Di ɛam? Di ɛam. Umi d-ɣa d-tas tamezwarut, min ra tfeqded di lḥayat-inem, ra ɣam di Lmeɣrib, tfeqded? Feqdeɣ lwalidin-inu, feqdeɣ, qa twarid bnadem, tamurt n bnadem, qa dinni txerqed dinni. Samḥi. Mara ka tẓad qa tfeqded tamurt-inem. Tamurt n bnadem ula bud ma tt-ifqed, lwalidin-ines. Man lferq ira din jari Lmeɣrib d Hulanda? Lferq min di, ma gi lmaɛica, ma gi... Zi kul naḥiya. Lferq ira dinni huwa daniti txeddmed trebḥed tmenyat ḥsen zi diha. Min ma texsed tafed danita. Muhim, zeɛma nɛic mliḥ, bnadem ixdem. Walakin zi nnawaḥi nniḍen, mac naw ttaqafa, lɛadat, ttaqalid. Iwa, lɛadat, ttaqalid, kur ddula ɣas lɛadat-ines, ɣas ttaqalid-ines. Dduwal lislamiyya qa twarid ɣasen lɛadat-nsen, ttaqalid-nsen, laɛyad-nsen, ɣasen kulci. Iwa daniti qaɛ ɛawed nitni ddula-nsen, ɣasen lɛadat-nsen, ttaqalid-nsen. Necci nuǧi bu bessif ad netbeɛ lɛadat-nsen niɣ ttaqalid-nsen, walakin bnadem ntiɛic danita, necni nteḥtaram lɛadat-nsen, ttaqalid-nsen, nitni ɛawed ad ḥtarmen lɛadat-nneɣ, ttaqalid-nneɣ. Yusa-m-d rḥar yeṣɛeb x umezwaru ḥma ad tɛellmed, ad tendamjed di ttaqafa tahulandect? U tusemma necc u xafi yefriq ci bezzaf, ɣari bu lmuckil bezzaf. Nniɣ-ak, linsan yusi-d ixreq gi tendint. Txerqed turid ag ij lmujtamaɛ xelli dinni qa ra Ispunya ina, teqqa kif kif am yina n danitin. U tusemma u xi tekki bu ṣṣuɛubat bezzaf, la. Bnadem waxxa qa ca kisen, nitni ɣasen ddin-nsen, ɣasen ttaqalid-nsen, ɣasen lɛadat-nsen. U neccin u ǧi ci ḍaruri tusemma neccin ad netbeɛ ddiyana-nsen, niɣ ad netbeɛ ttaqalid-nsen, niɣ ci. Dima qa ntas kul ijjen ad yas ɛla ḥasab mux ires, ddiyana qa bnadem d amesrem, qa zemmar ad yetbeɛ ijjen ddiyana nniḍen. Nitni s ixef-nsen zemmar ad tebɛen ddiyana-nneɣ neccin. Iden neccin neḥtaram ddiyana-nsen, nitni ḥtaramen ddiyana-nneɣ. Tusemma danitin bnadem yettemsefham, din bu muckil. Ijjen gi mi ɣa tafed deg-s ci n lɛunṣuriya, mi yeqqar-ak, ixeṣṣ ad tendamjed. Mux mi qqaren lindimaj, waxxa rebɛaḍ n swiɛ qqaren-as lindimaj. Lindimaj ixeṣṣa bnadem ad as-ifhem min yettɛnan lindimaj. Qa lindimaj, ad traḥed ad tɣared. Tusemma ad teqfed, ad tweɛɛid ajeǧǧif-inek, ad tesɣared tarwa-inek, tendamjed, muhim, u tegg ci ijjen ḥajet-nni yeǧǧa, tusemma, tɛeddid lḥudud-inek. Xzar lḥudud-inek, bnadem ad iɣar, ad ixdem, ad iteqqef tarwa-ines, ad iteqqef ajeǧǧif-ines, qa wa d lindimaj. U ǧi ci qa lindimaj ad tebɛed ddiyana-nsen, niɣ ad tebɛed ttaqalid-nsen, niɣ, u ǧi ci ḍaruri. Bezzaf n yiwdan tefhamen lindimaj, qqaren-as, qa ad ten-tebɛen nitni, mi ɣa ten-tebɛen nitni. Qa tɣared amux iɣra netta, maci kma ra ɣak memmi-k tesɣart, amux ij uhulandi iɣra, neɛma sidi, iwr lmuhendis, niɣ dduktur, niɣ ci. Mara d cek tesɣared mmi-k idwer manani, iden wanitin lindimaj qa mani teqqar. Ad tesɣared tarwa-inek, ad tesɣared ajeǧǧif-nnek, ḥma ad tzemmared ad tendamjed gi lwasaṭ n lmujtamaɛ mani tɛiced. Samḥ-ayi, a cem-seqsiɣ, mac tebdid tiraɛed ddur naciṭa di rwesṭ n ljaliya tameɣrabect? Nniɣ-ak necc wami d-xecceɣ danitin, zeg wami d-usiɣ u teffɣeɣ-d ɣer Hulanda, d wa d lɛamal i marseɣ gi Hulanda, lɛamal ljemɛawi. Gi nnawadi, gi tusemma, neggwar zi taddart ɣer taddart, nessawar ag iwdan, nesqarqub x tudrin, ḥma ad ten-tqenneɛ d iwdan-a, ḥma ad jjen tamɣart-nsen ad tas ɣer nnadi, ad tas ad tɣar, ad tas ad txeyyeḍ, ad tas ad teg. Qa gi mumentu-nni ruxa, nni, ur iǧi ci am ruxa. Yuɛar ḥma tafed tamɣart ad tas ɣer nnadi. Titiji wargaz-ines. Ma ɣa itfekkar qa nnadi-nni, qusmin din sselmaden. Walakin ruxa iwdan ṭṭewwan, iwdan tqeddmen, u teqqim ci lḥala-nni. Neccin tekka xaneɣ bezzaf. Man ṣṣuɛubat i ra ɣam? Ṣṣuɛubat huwa ad txedem traḥ nesqarqub x tudrin. Qa tusemma testqaḍi tamɣart-nni, ḥma tas ad tɣar, tas ɣer nnadi, tas ad tɛellem, tas tin. Yemken ijjen ḥedd, am yak yini min d-azud tamɣart-inu. Yemken cukkan, yemken cgen, walakin lḥemdulillah, necc ira ɣa ijjen luslub inu, tusemma mizi zemmaɣ ad kesbeɣ iwdan-nni. Ssawareɣ akisen mliḥ, ag waryaz-nni, qqareɣ-as amin din, amin din, amin da. Teǧǧa ij bnadem, tusemma tesqenɛet, ij bnadem ur tesqenɛet ci. Man nnuɛ n lanciṭa i ra teggem qaɛ deg umezwaru? Lanciṭa ɛad ira sselmadeɣ-asen taxeyyaṭ. Ira tusemma mtcewwqin, am yacin ḥedd asen-yesselmed taxeyyaṭ. Niɣ ddurus-nni n lmakla, ṭṭebx, niɣ d iɣri. Ira tusemma texsen, ira rux-nni ira ǧǧant d ihulandiyen vrijwilligers, tasen teggent-aneɣ ṣṣwara n tahulandit baṭer. Iwa neccin ntegg cwiya n lɛarabi. Tusemma uxa nesselmad cwiṭ ssa, cwiṭ ssa. Nesmuna, nmaǧ-asent ɛawed, mux raḥent ɣer uḍbib, mux ad siwrent x iḥenjan, ntegga mux ccɣel-nni n voorlichting, am iɛawed, gi laɛyad-nneɣ ira netḥawar ad tent-nesmuna, neg ḥedd itegg-d lemsemmen, ḥedd ssfenj, ḥedd lḥelwa, nesmuna. Beɛda ira xizar lxir mliḥ beɛda. Ira tasan-aɣ bcekl lxed-nni. Ira ǧi ci am ruxa. Man leḥwayej i xef tɛeqqred zi lweqt-nni, qqin ɣam ɛad di lbar? Neccin ɛawed ira nexdem, ruxa ǧǧant bezzaf verenigings, stichting, jemɛiyat, kulci. Walakin neccin imezwura, Stixtini tira yeǧǧan ljemɛiyat nra ɣaneɣ d kulci, neccin nɛeddeb bezzaf. Neccin ira ntegg lmuḍaharat, ira ntegg, iwdan tkrakan tudrin, mara ugin as ukcen taddart ira traḥ tkraka, ira ntraḥ ḥedd iteḥtal la sociale-diste, mara ugin ad ten-ɛawnen, ira tusemma lxedmet-nni ira ntegg ijj n lxedmet bcekl. Qaɛ rux tɛeqqareɣ ira neggu, ira Rebba, Ɛebdun Mbhi, Buki, Xuja, ina tiyina, ira ntegg fus g ufus, ira neggu gi lmuḍaharat, iwa sidi, bcekl ira neǧǧa actif. Rux yina ɛad yalla urin-d ḥedd yalla ibedda itegg ljemɛiyat, iqqar-ak qa nec, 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 nec. Necnin i ixedmen, tusemma ḥma taft ad yiri manaya ruxa. Manaya nufin iwjed, necnin ira s-ixedmen. Iwdan i yeǧǧan n sebɛinat, tmaninat, settinat, yina d iwdan i yeswejden, ḥetta umi d-wwḍen yiwdan-a ɣer uxa, ufin kulci mawjud. Iden ra ɣam ittiṣal ra g iwdan naciṭin zi lǧaliya tamɣrabect di Hulanda, di ndam-nni. Iye, iye. Ira ɣaneɣ ag Amsterdam, ag dinni ira Ɛebdun Mbhi, ira dinni Xuja, muhim, gi Rotterdam ira danitin Buki Lmluzi, Ibrahim Lmluzi, ira danitin Meḥjub, da Buḍic ira ɣas Ittiḥad Ccabab Lɛarab, wenni ira yeǧǧan d aryaz-inu, Eksman. Muhim, ira tusemma ira ǧǧant bezzaf n lanciṭa, ira ntegg, ɣaneɣ nnadawat, ira ɣaneɣ lijtimaɛat, ira ntejtamaɛ bezzaf, ad txelli tewqiɛ ci n lḥajet, ntegg nnida, lmuhim, nesɣuy ura bezzaf, ntraḥ ɣer lbaladiyat, ntegg muḍaharat amya, ntax lḥuquq n ljaliya gi kulci. Lxedmet, mara yewqeɛ ci ḥedd, tusemma ag lbulis niɣ ci ndafeɛ xas, ag sociale-diste, hakdi, hakdi. Bezzaf ira necci nexdem, xa Rebbi nexdem. Negga necci ira ɣay ittiṣal bezzaf, tamiɣ s temɣarin, lianna ira ɣasen gi moment-nni, ira ur ǧǧin ci timɣarin bezzaf, ira yeǧǧan actif am nec. Ira qlil, u d ci am ruxa ǧǧan bezzaf, match xab kbir, kis ǧǧan Fray Baliq, ǧǧan nnawadi bezzaf. Ira timɣarin, ira qellent. Iwa necci ira ɣay druk rux-nni. Lianna tamɣart ixeṣṣ a k-iṣaḥ ɣ umuḥami, k-iṣaḥ ɣ uḍbib, k-iṣaḥ ɣ diha, ira ɣay bezzaf tamara. Iwa rxu ɛad dusin nẓriɣ ci iwdan rxu ɣasen stixtin ɣasen, nec raḥeɣ ta ɣasen ad ay-ɛawnen, lianna nec rux-nni, ɛemmas ur fekkaɣ ad ggeɣ stixtin-inu, niɣ ad ggeɣ ljemɛiyya-inu. Ira ggiɣ ijj n ljemɛiyya, muhim, ag lbaladiya ur d-kci ci subsidi ci, sbeddeɣ ljemɛiyya-nni, qqimeɣ xeddmeɣ i Ihulandiyen. Stixtin vereniging i Ihulandiyen nniḍen. Xeddmeɣ, xeddmeɣ, wdiɣ ɣer ijj n lmustawa. Mani nniɣ-as nec, melmi ɣa ggeɣ ijj n lḥajet-inu. Xeddmeɣ i iwdan u ṣafi. Ssarayen x uɛrur-inu, ssirin-d stixtinat, ljemɛiyat, ksin subsidi, tgin kulci min xsen, nec ɛemmas ur ggiɣ walu i ixef-inu. Ggiɣ stixtin. Wami ggiɣ stixtin, raḥeɣ ɣer ijj n temɣart, tanita, wami t-id-issidef waryaz-ines. Issidef-it-id waryaz-ines danita, nec i t-issidfen, a neɣ ukc ddurus i iḥenjan. I lɛarabi. Nec ssidfeɣ-t ɣaneɣ ad teg ddurus. Wa rxu raḥeɣ, tusemma ɛad ijj n ɛamayen zeg wami raḥeɣ, nniɣ-as, nettat ɣas rxu teṭṭef subsidi imɣar. Raḥeɣ ɣas nniɣ-as ad ay-d-ɛawnet. Xeṣṣent ay makinat i txeyyat, lianna ɣay bu subsidi. Tusemma ur itewwi. Bnadem dɣiya yettjawan, dɣiya itegg. Fehmet? Yeɛni, ddeqqa lmasail qqiment dayem. Qqiment dayem. Qqiment. U tanitin d yeǧǧi-s n tmurt-inu. Tameɣrabit, yeǧǧi-s n tmurt-inu. Mǧi day tga thulandit, yemken ur gi-tɣimi ci lḥal bezzaf. Walakin gayt tmeɣrabit. U bezzaf gayt tmeɣrabit, gin ayt imeɣrabiyen. Din aytma imeɣrabiyen, i day tiggin ɛawed. Gin ayt bezzaf. U nec ihulandiyen akk, iniɣ ṣṣaraḥa, zeɛma saɛden-ay bezzaf. Naɛam. Bennisba i lmasail i tḥeqqeqed cḥal hadi di ljemɛiyya, tɛeqred xasent tiqdimin, cḥal taṣebḥant, cem niɣ ag iwdan i txeddmed imeɣrabiyen, min tḥeqqeqem d lemliḥ? Min ḥeqqeɣ mliḥ, nec farḥeɣ bezzaf s lxedmet-a, lianna saɛdeɣ ljaliya lmeɣribiya. Ljaliya-nneɣ ira tɛawaneɣ-tt bezzaf, s yergazen d temɣarin. Ɛawneɣ bezzaf, giɣ fi sabilillah, bezzaf fi sabilillah. Tusemma farḥeɣ s lxedmet-nni, giɣ kulci, farḥeɣ zeg-s. Ǧǧa lxedmet, ruxa ak-iniɣ zi melmi, zi 88, Zi 88 xeddmeɣ freiwillig. Ur ṭṭfeɣ bu tmenya. Kulci lxedmet-inu teggeɣ-t baṭer. Ra min ttazreɣ ɣa barra, ra min ttazreɣ ɣa dixer, wara gin ljemɛiyat, wara kulci teggeɣ-t baṭer. Farḥeɣ bezzaf s lxedmet-inu, lianna tessiweḍ-aɣ ɣa ijjen lmustawa mani ira nec ur ssineɣ ci ira ixef-inu ad t-awḍeɣ, wwḍeɣ-t, lḥemdu lillah. S ttejriba n ɣay, lɛamal-inu neggi kulci, ttejriba, lbidaya-inu zi Lmeɣrib neccin ixeddmen Sirya, ggiɣ bezzaf timesrayin, nḥeqq i yiwdan ṭṭfen tudrin, ira ɣasen iḥenjan, ugin-asen kcem tudrin, gi tmaninat. Nḥeqqeq i yiwdan, ksin ccwaɣeḍ-nsen, ira tusemma, din iwdan ira qaɛ rezzun ad ɛeqben, ṭṭfeɣ-ten nec, jjiɣ-ten, nniɣ-as lla, leqwaḍi-inem ma n-teksi, da n-teksi, da teqqimeḍ, triḥeḍ ci. Rux ad ksiten. Aqa nedda d imɣarin, ɛad rux, tfekkant-ay-d, tɛeqqarent xas, tasent-id ɣari, tẓurent-ay. Ḥeqqeɣ-asent, tusemma, giɣ-asent imuḥamiyin, uzzreɣ kisent, lḥemdu lillah, ksint ccwaɣeḍ-nsent, aqa-tent mliḥ i kulci. Din iwdan da yazen ɛawed, nḥeqq-asen ɛawed, ksin ccwaɣeḍ-nsen. Ira tɣir neqq ur ɣasen bu lḥeqq qaɛ nitnin. Lianna bezzaf n yiwdan ur ssinen ci lqanun. Lqanun n Hulanda. Qa neccin s ixef-nneɣ ur nessin ci kulci lqawanin. Din rebɛa n leḥwayeǧ i yeǧǧa ixeṣṣ-aneɣ ad nesseqsi iwdan nniḍen ḥma ad aneɣ-mren i neccin. Walakin neccin nemmaǧ min nessen, u netseqsa min ur nessin. Qa bnadem amya, mara tessned, ur ǧi ci lebda teqqad qa ssneɣ kulci. Walakin lebda ixeṣṣ teqqad, u muhim, nec ad geɣ di zzemma-inu. Teqqad ci qa ssneɣ. Ḥma tafed ad tremded ktar, ad tawid ad tessned ktar. Manaya. Mamec tzedɣed di lweqt-a? Waxa mux zedɣeɣ, da taya lla ggujeɣ da ca n 6 chur zegwami. Kemmel 6 chur. Ira zedɣeɣ g ijjen taddart temɣar, ci n xemsa yexxamen. Ufiɣ taddart-nni temɣar xafi bezzaf, yessi mercent. Kul ijj iṭṭef, iǧǧi d ameẓyan aqa-t gi Lmeɣrib teqqara. Ṭṭfeɣ taddart tameẓyant. Amkan-a tusemma ihna cwit, u da bu ṣṣdaɛ, u da bu yina. Rezzuɣ ad reyḥeɣ cwit. Lehna bnadem teḥwaǧ raḥet-ines, teḥwaǧ taddart-nni ira ssnen-t bezzaf iwdan, waxxa nec trewwaḥeɣ-d zi lxedmet, texseɣ ad reyḥeɣ, texseɣ, wa cem-tijjin ci tṣunan-d xam bezzaf, timɣarin, texsent ad tent-tɛawned gi ca n lḥajet, ad kisent traḥed ɣa ci umkan. Tusemma ruxa usiɣ-d danitin, ḥma ad qqimeɣ ci ḥaja tranquille. Naɛam, idan da tzedɣed mliḥ. Mliḥ, qa-yi mliḥ. Mamec tfekkared ad tzedɣed di lmusteqbel, xmi ɣa temɣared di leɛmer, di ssin? In ca Allah, rezzuɣ ad iriɣ gi Lmeɣrib. Zedɣeɣ gi Lmeɣrib. Ruxa tusemma déjà traḥeɣ, taseɣ-d ɣer Lmeɣrib bezzaf. Lianna ttawiɣ leḥwayeǧ, ttɛawaneɣ iwdan, ttɛawaneɣ. Ttɣimiɣ bezzaf gi Lmeɣrib. U rezzuɣ in ca Allah, bnadem, neggaru rezzuɣ ad reyḥeɣ gi tmurt-inu. Ad qqimeɣ dinni. Ɣam din ca n tzeddiɣt, ca n taddart? Ɣari bu taddart. Maɣar? Iwa, wwiḍeɣ ci ad geɣ taddart. Lmes'ula ira, tusemma, lmes'uliya n raɣa ira temɣar bezzaf. Ira bnadem ira l'ummiya-ines, huwa bnadem ad yas danitin, ad ixdem, ad ig taddart. Ira amya i fekkaɣ ra nec, nniɣ-as ad xedmeɣ, ad jemɛeɣ tmenyat, ad ggeɣ taddart. Ad ɛeqbeɣ. Walakin ur teffiɣ ci amenni. Taddart ur giɣ ci, lianna lmes'uliya n ddarwa-inu, lmes'uliya n lwalidin-inu d aytma, ur da yejji ci ad jemɛeɣ ad ggeɣ tmenyat. U ɛawed amux ǧǧiɣ nec, teqqsen-ayi iwdan, ttɛawaneɣ gi Lmeɣrib da. Ur zemmaɣ ad jemɛeɣ ad geɣ taddart. Taddart-nni da neɣ-itrajan yawm lqiyama. Mara iktab ci ɛad ci nhar, in ca Allah, ad tiri. Iktab ci d wenni netta. Zeɛma ur da yeqqis bu rḥar. Ira ttmenniɣ ad ggeɣ ci n taddart, ad s-teɛqel yemma kidi tezdeɣ. Tanitin ijj n l'ummiya-inu, ira rezzuɣ ad s-tlebbiɣ i yemma. Ɣas ad teɛqel, ira yeǧǧi-s, ɣas taddart-ines, ad s-tmetteɛ, ad s-traḥ d ased. Ssin tsawent u ɣa yi-d-teǧǧi bu ci n inadda ameqqran. Bnadem lemliḥ ɣas iri taddart-ines, ma ɣa yetrewwaḥ n ddarwa-ines. Texsed ad tdewred di lmusteqbel ɣar Lmeɣrib, cem ɣam di Ḥamucin da, ulac iqseḥ cwayt rḥar? La, qis bu rḥar. Qsiḥ ci rḥar. Bnadem, ɣam passport-inem, ad traḥed ad tased melmi texsed a rɛawa-inem. Yessi-m ɣam ttasent. Iwa, d amwaṭen n bnadem qa tenni d lwaṭan-nneɣ, tenni d l'umm, tenni d tamwaṭ-nneɣ lḥaqiqi. Nec tusma tmenniɣ, nec, ɛlik ɣari daddat-inu, ɣari mi zɣi ɛiceɣ dinni, nec iri melmi raḥeɣ, ur ǧi ci ḥetta nhar. Kini ṣṣaraḥa. Walakin, lḥemdu lillah, hada i nzemma. Naɛam. Ɛlik ira zemmaɣ, ira aqa gi tmurt-inu nec. Bennisba i rxedmet ruxa, ɣam ca n rxedmet? Nec lebda xeddmeɣ. Nec ɣari ruxa tnayen lmu'assasat i ɣari. Ɣari lmu'assasa n رابطة النساء المغربيات الأمازيغيات gi الاتحاد الأوروبي. Ɣaneɣ lmu'assasa n lmuḥsinin, lmuɛaq, d lmusin, d ṭṭifel. Tusemma lmu'assasa-ya uneɛdum, d wessura, d iḥenjan. Ini meḥtajin. Tenni d amezgarut lmu'assasa n temɣart tameɣrabit, n tmaziɣt, n trifit. Tɛawaneɣ zeg-s danitin, zeg-s i giɣ bezzaf n lmacariɛ, zeg-s i nejḥeɣ, zeg-s i uriɣ. Ḥḍaɣ bezzaf n lmu'tamarat gi Lmeɣrib, ḥḍaɣ danita. Giɣ muqabalat ag lwizara, lwazir n lɛadl, Ɛezziman, ag lwazir n ḥuquq linsan, Muḥemmed Ujar, lwazir lawwel, wami d-yusa da, giɣ akis muqabala. Giɣ ag lwufud nniḍen d-yusin zi Lmeɣrib ɣar ssifara d lqunsuliyat. Gi Lmeɣrib, gi lmu'tamarat, ḥḍan din lwizara, tusemma, giɣ lkalima-inu, giɣ, zeɛma, rxedmet, xeddmeɣ mliḥ, nejḥeɣ gi lɛamal-inu. Walakin rxedmet-a, wac zzays i tiɛicen niɣ taṭawwuɛiyya waha? Nec taṭawwuɛiyya waha. U bennisba i lmaɛica, ma is ttawed tinɛacin? Nec lḥaliyen ɣari awdkirin. Ɣari awdkirin, xeddmeɣ mutaṭawwiɛa gi lɛamala, nteggeɣ kulci. Netɛawan, jemɛeɣ leḥwayej ineɛdam, karrusat-nni, kamat, ipayaṣen, tassut, aruḍ, rɣda-nni ixeṣṣ ad t-fseɣ, ixeṣṣ ad t-jemɛeɣ, ad geɣ gi ṣṣnadeq, kulci. Tawiɣ kuntinat ɣar Lmeɣrib, ntraḥ ntṣeddaq-iten. Netɛawan ineɛdam. Ruxa, in ca Llah, aqa gi ij n lmecruɛ, ij n project, in ca Llah, lmerkez n lmuɛaqin. Amcan mani ɣa tirin ineɛdam di wessura. Waxxa, qbel ma d-nas ɣar nnuqṭa-ya, ɣa cem-sseqsiɣ lḥala-inem lmaddiya, ɣam awdkirin ruxa. Kfant-cem tinɛacin? Ur tekfi ca. Bnadem, tusemma, ntraḥ akid-s mani d aneɣ issawaḍ rḥal, cwi tɛawanent-ayi yessi. Tɛawanent-ayi yessi, amya. Iwa, Sidi Ṛebbi d ameqqran. Tɛawaned ḥedd cem s tinɛacin ɣar Lmeɣrib? Ɣari dinni yemma. Ruxa ɣari dinni yeǧǧi. Teqqara dinni. Iwa, ixeṣṣ-asen tinɛacin. Asen-tesket tinɛacin, ad ccen, ad swen, ad xeṣṣen lekra, aman, ṭṭu, tilifun. Dinni yessi tɛawanent. Ad tent-ijj Sidi Ṛebbi, traḍiɣ xasent. Ksint xafi ij n lmes'uliya tameqqrant, ttekkant-as i yemma. Tusemma lɛaila n ɣari d ameẓyan dinni. Tɛawanent-ayi bezzaf yessi. Ad tent-ijj Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ɣa tent-iḥfeḍ. Ok. Ana ɣar nnuqṭa n ddin, bennisba i lweqt-a ruxa, ddawr i itira ddin di lḥayat-inem ruxa, mac iǧǧa? Lḥemdu lillah. Nec ag lɛamala nteggeɣ ruxa. Iṭṭalab zzagi, amezgaru ur teggeɣ ci lḥijab. Ggiɣ lḥijab, lianna lɛamala nteggeɣ, lmuḥsinin, liḥsan, lianna ur ǧi ci inna-yi ḥedd tegged, ggiɣ-t s wur-inu, nec i ixsen ad ggeɣ. U yetnasab-ayi xelli d lɛamal-inu. Bnadem ḥma tkemmred lɛamal-inem, mara tegged ij n lɛamal d lemliḥ d aṣebḥan, Sidi Ṛebbi a cem-iɛawen, a kim-ibedd, bnadem ixeṣṣ ad yugi abrid-ines nican, Ad iẓẓaǧ tẓaǧit-ines, ad iẓum aremḍan-ines. Tmenniɣ, in ca Llah, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad aḥeɣ ad ḥijjeɣ. Mara yawi-d Ṛebbi, in ca Llah, ci n rrezq, minzi. Bnadem, Allah ɣafur raḥim, li'anna necnin d iwdan, ur ǧi ci d lmalaykat, ḥma nini qa necnin, tusemma qa ur neggi bu laxṭa', niɣ ur neggi bu laɣlaṭ. Ay bnadem ula budd ma ad ig lɣelṭa, ɣir lmalaykat i yeǧǧa ur teggent bu. U ntetta Sidi Ṛebbi xa-neɣ ismeḥ, xa-neɣ iɣfar, a neɣ-d-yarr ubrid, ad d-yarr lumma-nneɣ d tamesremt qaɛ ubrid, ad d-arren tarwa-nneɣ d imsermen-nneɣ qaɛ-nneɣ ubrid aṣebḥan. Sidi Ṛebbi, Ṛebbi lɛalamin iɣeffar-xam, mara xminni tresed ad tubed, ad testeɣfared, itsemmeḥ-xam. Iwa min ɣa nini i lɛebd, ixeṣṣa bnadem yeẓra ij n ḥajet, niɣ itwala ij n ḥajet ǧi ci yammen, ad ittay Sidi Ṛebbi, ad ihda iwdan ɣer ubrid aṣebḥan. U Sidi Ṛebbi lɛalamin, ruxa qa ixi j ubrid aṣebḥan bezzaf. U ṭṭalabeɣ Ṛebbi ad ayi-yarni i ccajaɛa-inu, i liman-inu. Tmenniɣ a ɣari ij n liman ktar zi manaya, ḥma ad ayi-iɛawen, li'anna lɛamal-a ntegg, rezzuɣ, Sidi Ṛebbi ad ayi-iɛawen deg-s bezzaf, li'anna iteḥdaǧa ccajaɛa, iteḥdaǧa liman, iteḥdaǧa xelli iwdan ad saɛden, ad ɛawnen. U Ṛebbi d ameqqran, lɛamal-a farḥeɣ zeg-s bezzaf. Bennisba i ddin di lḥayat iḥenjiɛen, man ddewr i itirar ddin di lḥayat iḥamucen ɣam? Nec, yessi ttẓaǧant s kulci dsent. Aqa-tent x ubrid-nsent aṣebḥan. Aqa-tent g tudrin-nsent. Tusemma tent-issa Sidi Ṛebbi, aqa-tent x ij ubrid d aṣebḥan bezzaf. U tmenniɣ-asent ɛad ad irint ktar. Tettaɣ tarwa-nsent ra netnint ad darin amux durint netnint. Li'anna gi tmurt ɣir tamurt-inem, ij n ddewla ɣir ur ǧi ddewla mas tusid, niɣ ur ǧi tamurt-inem, ur ǧi ddewla islamiya, ur ǧi, ḥma ad yiri bnadem x ubrid, qa yuɛar ci ḥaja. Walakin s ccajaɛa-ines, s liman-ines gi Sidi Ṛebbi, itɛawan Allah taɛala. Qa iwdan daniti, lḥemdulillah, d imzidawin-nneɣ ɛemmarent, iwdan qaɛ ttẓumman, qaɛ ttẓaǧan, iḥamucen, qa mɣa neccin gi stixti-nneɣ, ɣaneɣ tiwaqda d imḥḍan qqarent, timɣarin qqarent lɛarabi, kulci aqa-t x ubrid. Ntmenna yinni iqqimen ur yeǧǧin x ubrid, ad ten-d-ihda Sidi Ṛebbi ɣer ubrid. A neɣ-ihda neccin, a nehda iwdan, lislam amya i yeǧǧa. Bennisba i lɛalaqa ag lɛaila-inem da di Hulanda, mamec teǧǧa lɛalaqa? Lɛalaqa lemliḥ bezzaf, g tarwa-inu, tarwa-nsent, iryazen-nsent, kulci aqa-neɣ mliḥ, lḥemdulillah. Reɛmam, laxwal? Leɛmam ur ɣari da bu ɛmami. Nec d yessi, d iryazen-nsent, tarwa-nsent, ɣaneɣ da familya gi Amsterdam, ɣaneɣ, walakin bnadem ruxa da kulci itawi-d gi lxedmet-ines. Kulci, walakin ɣari aytma gi Beljik, ɣaneɣ gi Fransa, ɣaneɣ. Ttasen-d ɣaneɣ, ntraḥ ɣasen. U bennisba i littiṣal ag Lmeɣrib, ag lɛaila, mamec iǧǧa littiṣal? Littiṣal lebda, tilifun lebda, traḥeɣ, li'anna ruxa kul wara ksiɣ leḥwayej traḥeɣ s container, ssawaḍeɣ, lḥemdulillah, ruxa ɣari ij lfurṣa nniḍen, mizi tiriɣ lebda dinni. Ruxa in ca Llah, lmecruɛ ɣaneɣ a nebni dinni, ruxa ṛṛa'is n lmejlis lbaladi, lɛamil-nneɣ Lḥusima, wcin-aneɣ amkan-nni i la sen-ṭṭalbeɣ, ma yeǧǧan i wessura, wcin-aneɣ xelli tamurt. Nnan-ayi ruxa min texsed, amkan iwjed aqa-t ibna, texsed tamurt aqa-t ad tebnim. Nezzu ḥma nɛawen ineɛdamen-nneɣ, iwessura-nneɣ, imesɛan-nneɣ. Qa d wa d lɛamal. Ṭṭalabeɣ iwdan in ca Llah s kulci, ad gen fus g fus, ad ɛawnen tamurt-nsen, ad ɛawnen imukan mani ǧǧan lmusakin-nni, ineɛdamen-nni. Xeṣṣ-asen-d yeddin ca n lmerkez? In ca Llah, qa d wa lmecruɛ, projet-nneɣ ɣaneɣ, lmerkez n lmuɛaqin. Ih. Min tegged qaɛ di lɛamal-a wanitini, zi tɛawaned ɣer Lmeɣrib, min tkessid qaɛ, min tɛawaned? Nec ksiɣ zi kulci. Nkessi kaṛusat n ineɛdam. Nkess ikkamat, ipayaṣen, malṭat, ṣṣabanat, ɛarruḍ, rkrasa, missat, tusemma zi kulci min yeǧǧan nkess-it, birawat, min yeǧǧan newwi-t. D waraya ɛad yallah ɛeqbeɣ zi Lmeɣrib, wwiɣ tlata n conteneurs. Ɛawneɣ Berkan, Nnaḍur, Aɛawi, di Ẓḍuḍin, Lḥusima. Xemsa n teddan. In ca Llah ruxa qa-neɣ nessewjad, lianna ruxa ɣa-neɣ ij n lista ges 170 ineɛdam trajan kaṛusat. Nukca ci n 100, nukci-tent, ruxa ɣa-neɣ 170 trajan. Wacmi tɛawanen da di Hulanda ḥma ad tjemɛed manaya qaɛ? Amezwaru-nni ira ggwaɣ weḥdi, giɣ tibratin ɣer sbiṭarat, bejaardenhuis, giɣ mya ɣa imucan. Teggen-ayi-d tilifun, ṭax kessiɣ-d leḥwayeǧ-nni, tkariɣ akamyun, niɣ ṭumubil, kessiɣ-d leḥwayeǧ-nni. Min s tawed tinɛacin zi txeǧǧased leḥwayeǧ-a ruxa? Tawiɣ-tent-id, awd kir-inu ur ssexṣariɣ x manaya. 4 n swayeɛ nec s ixef-inu tɣimiɣ. Bezzaf i qqan qa ẓẓuhr, qa ɣas 8. Bezzaf i sinin ɣas 8, ɣas tudrin, ɣas tin. Walakin, lḥemdu lillah, la s-qqan ɣas ḥsen zi mara qqan-as uɣaci. Tɛawaneɣ cwit ssa, cwit ssa, nṭalab iwdan, lmuḥsinin, imi ɣa ǧa qulub ṛṛeḥma, ur-nsen d acemrar, xsen ad ɛawnen lmusakin. Tɛawnen-aneɣ, njemmeɛ amya. Danitan, Lḥaj Mimun Crif, yetɛawan-aneɣ bezzaf, aqt-a kkan g lmu'assasa. Di Rotterdam. Yi, gi Rotterdam. Yetɛawan-aneɣ transport, yetɛawan-aneɣ s tmenyat. Ra gi Lmeɣrib ra danita, yessaɣ-d akid-neɣ kaṛusat, mara dini cin. Lianna qa ruxa nufa cin 300 n kaṛusat ɣa ijjen d asuri, iṭaleb-aneɣ cin 7000. Ruxa ɛad illa ḥedd ssaɛt-a ɛad ur nejmiɛ walu. Ɛad ruxa nhar n ttlata in ca Llah ɣa-neɣ ij n voorlichting. Mani ad nejmeɛ iwdan, ad sen-ɛawdeɣ x lmecruɛ i neggiɣ g Lmeɣrib, d min teggeɣ rux, d min nezzu ad negg. Ad nẓa ma nzemma akken ɣ-ɛawnen, ad nseɣ ɛawed leḥwayeǧ, ad nseɣ. Lianna ruxa tedda tiweswiq, ixṣa ad tenfarc, ixṣa lǧihaz-ines kulci, lianna ineɛdam ixṣa ad ccen, ad swen, ad ṭṭsen, ad ɣan, ad sen-tegged kulci, i wessura-nni ixṣa ɛawed ad ccen, ad asen, ad gen kulci, ḥma ad ten-teksid. Qa twali lmes'uliya tameqqrant. Ɣam ca n iṭṭiṣal aked ljemɛiyat, niɣ lmu'assasat imeɣrabiyin, niɣ d ihulandiyin da? Danitin ihulandiyin, danitin Koos Rijnmond, g Hoop Severens, yetɛawan-aneɣ ḥma taft-aneɣ iṭaleb subsidie, minzi ɣa nzemma ad nebni, minzi nzemma ad njehhez lmerkez-a wa. Dinni Muḥemmed Bibi gi Platform van Buitenlanders, ra netta aqt gi tsaɛt-a ibedda kkan ḥma ad ɣ-iɛawen. Danitin Otto Draai bi Bons Organisatie gi Afrikaansplein, ntmenna ɛawed ra netnin akken ɣ-bedden ḥma ad ɣ-ɛawnen. Ruxa Lḥaj Mimun ra netta, in ca Llah, yetɛawan-aneɣ bezzaf. Wac netta Lḥaj Mimun d ttajer niɣ mimken yetɛawan? Netta, tusemma amezgaru ra netta ira itegg ttijara. Lmuhim, d ij lmuḥsin d ameqqran. Yeɛni ɣas imkaniyat maddiya. Ḥsen zzag-neɣ neccin beɛda. Yetɛawan-aneɣ. Ḥsen. Ntmenna-yas ra netta ṣṣeḥt-ines yak ad idda, tijaza Sidi Ṛebbi, tegg ij n lɛamal iḥsani, ij n lmuḥsin d ameqqran. Danitin ira iɛawen-aneɣ Si Bujemɛa Qnuc gi Zoetermeer, yuca-aneɣ ssrawel newwi-ten ɣer Lmeɣrib, da ij n Ssi Ɛebderreḥman gi Amsterdam, ra netta d ṛa'is ttujjar lmaɣariba Beverwijk, Amsterdam. Iɛawen-aneɣ ra netta, yuca-aneɣ ij n 250 ṣebbaṭ newwi-ten ɣer Lmeɣrib, nṣeddeq-iten yinni. Idan الأغلبية n lmusaɛadat lmaddiya tasen-d zɣ iwdan i yeǧǧan tujjar muḥsinin. Yi, ama ɛada lbaladiya, لحد الآن, yallah, zeɛma conteneur qqan ɣer Lmeɣrib lɛamat-nni n iɛdan, lɛamat-a, yallah wcin-aneɣ d waraya n iɛdan, 3500, wa 3500, mara d-wwit cem tlata n containers. Teggent 4000 déjà u200 niɣ u300. Xulda. Xulda. Mani ɣa d-tas? Ur tesgi ci, normalement, wa tɛiwin ci mliḥ lbaladiya. Bezzaf aqa ɣari stixtin n temɣarin, ɛad rux ɣari subsidi. Ur tɛiwin ca. Yal azegga mi ɣari stixtin, yal awcin ayen tawẓu 500. Nec sɣiɣ lemwaken, sɣiɣ leḥwayej, sɣiɣ lqeccuɛ. Ira txettaseɣ lmuɛellima yesɣuran lɛarabi, txettaseɣ zi jjib-inu, ssukka, tay lqahwa, txettaseɣ zi jjib-inu. Wid ay teggen ira dinni, nayles, txettaseɣ zi jjib-inu. Tettaɣ-d ssaqeɣ, uxa teggeɣ. Min zi dak qqaren neccin imeɣrabiyen-nneɣ, ur tɛiwinen ci bezzaf, ira ttajjaɣ, amya ɣasen lmu'assasat, ɣasen limkaniyat, niɣ acem ɛawnen ḥma tusemma, ur cem tɛiwinen ci. Danitin, kfint yamer, zeɛma tأssifeɣ. Naɛam. Ya. Walakin ruxa qqaneɣ, in ca Allah, teggeɣ lmejhud-inu, ḥma tafet ṭṭalbeɣ lmusaɛada zi kur amkan. Naɛam. Men ɣir lmusaɛada i tegged ɣer Lmeɣrib, min lmusaɛada ɛad i tegged ruxa i ljaliya tameɣrabct da di Hulanda? Ira ɣari ljarida Ṣut Lmeɣrib, awwel jarida tameɣrabit necc i tt-i'essen gi Hulanda. Tadef ɣer Lmeɣrib, tṣeddareɣ-tt-id gi Hulanda d Lmeɣrib. Ira tenjeḥ ljarida-nni, tenjeḥ, ɣay zeɛma liqbal d ameqqran, ra gi Lmeɣrib, ra gi Hulanda, ɣay lqurra bezzaf. Walakin gi tsaɛet-a ruxa, sbeddeɣ-tt li ssabab maddiya. Tmenyat. Ag necc ruxa lɛamal-a nteggeɣ lxir, netɛawan imesɛan-nneɣ diha, men neɛdam-nni di wessura-nni. Qqaɣ-as tmenyat ay txettaseɣ ljarida diha, beɛda tent-xettseɣ diha, g ijjen axi tedwer d lemliḥ beɛda. Naɛam. I neɛdam-nni nitni. U tusma zuɣ sponsor, tusma wi ɣa d-iɛawen gi ljarida-nni, ufiɣ ci wi ɣa d-iɛawnen. Gi tsaɛet-a ɛad, mara nufa ɛad ci lmusaɛada, ufiɣ sponsor wi ɣa d-imewlen, ɛawed ad jeddeɣ ɛawed. Bennisba i lxedmet di lɛamal ljemɛawi di Hulanda, din ca n lferq g lweqt umi ɣa tebdid d lweqt-a ruxa? Ijjen lferq d ameqqran. Mamec? Lmuhim, ruxni gi mumintu-nni ira lmusaɛada qlila, ira teǧǧa ci ḥaǧa n zziyya, ira ur mticcen ci amkan dɣya, ira subsidi ira ur mticcen ci dɣya qlil. Muhim, ira ṣṣuɛubat bezzaf. Ruxa twariɣ, ruxa danitin lmajal, tusemma awi-d ad txedmed u ṣafi. Nnaḥiya n subsidi xli, bnadem mara ur yessin muxa iɛemma, niɣ ur yessin mani ɣa yettajeh, qa xas tek. Walakin mara bnadem yessen, tusemma ac-ɛawen, ac-ɛawen. U nitni ɛawed Ihulandiyen, ixeṣṣ ad ssen ijjen ḥajet bi anna qa deg nican. Ira txeddmet nican, hamec n tmenyat. Walakin nitni ɛawed teggen laɣlaṭ. Ticcen tmenyat, yinni ur ixeddmen ci, yinni ixeddmen ur sen-ticcen ci. Ha lmuckil ɛawed da. Tini ixeṣṣa ad ssnen mani ticcen tmenyat-nsen. Neccin aqaneɣ u ɣaneɣ bu subsidi, walakin mɛa dalik lmecruɛ-nneɣ d lxedmet-nneɣ tban, teḍha. Aqar min tawi Lmeɣrib, ɣaneɣ ttṣawa, ɣaneɣ lkasit, ggent-id di ttelfaza lmeɣribiya, sseɛdan-d kulci reportage, min negga, ma nwezzeɛ, ma nwecca, wi nɛawen. Qa necc ɛawneɣ ci n 17 n ljemɛiyat ɣir da gi Lḥusima. Ɛawneɣ-tent, wciɣ-asen lbirawat, wciɣ-asen lkrasa, kumpyutrat, wciɣ-asen kulci. Ɛawneɣ dar lxiriya, ɛawneɣ, muxa s-qqaren, dar Lqur'an, ɛawneɣ dar lmusinnin, da tiwessura, farceɣ-tt, ɛedreɣ-tt u farceɣ-tt s ufus-inu. Giɣ s ufus-inu, nraḥ zeɛma ijjen lxedmet, ngi-tt temɣa, walakin u ɣaneɣ bu tmenyat. Idan s cckel awanitini, i ɣam itiri ittiṣal ag Lmeɣrib? Yih, ɣari. Yih. Yeɛni traḥeḍ ɛad tẓured Lmeɣrib bezzaf? Traḥeɣ bezzaf u traḥeɣ bezzaf, lianna ruxa ɣari lmacariɛ-nni, in ca Llah. Ruxa g ussan-a, in ca Llah, tafet ad nraḥ. Lianna xeṣṣ-aneɣ ad neɣ-sellmen, min zid ad neɣ-defɛen amkan-nni bejaartenhuis s-qqaren danitin. Da tiwessura. Ruxa lɛamil d ṛṛa'is lmejlis lbaladi sellmen-aneɣ amkan-nni. Qebren, wcin-aneɣ-t. Lianna twaran, gneɣ tiqet, twaran ira nxeddem meɛqul, d iwdan meɛqulin. Iwa, wcin-aneɣ amkan-nni. Ruxa ixeṣṣ-aneɣ ad nexdem, ḥma tafet ɛawed ad nebni, Ad nfarec amkan-nni, nɛawen iwessura-nni, ineɛdamen-nni. Ad ccen nitni, ad swen, li'anna Hulanda, da kulci iwdan ccin, swin, asin. Ur ten-ixeṣṣ ura d ijj n ḥajet. Iwa ma ɣa lla nɛawen ci ḥaja yinin diha. Idan, mri d-tufid ad tḥeqqeqed cem lmecruɛ-inem dini, ad tdewred, ad teqqimed d udsed, ad traqbed manay-nni? Iyyih, in ca Llah, d wa d umniya-inu, in ca Llah. Ad raqbeɣ, ad xedmeɣ s ufus-inu, ini iwessura-nni, ad aḥeɣ ad sen-ssadeɣ, ineɛdamen-nni, ad sen-aseɣ, ad sen-ssadeɣ, ijj tfirmira qa lxedmet-inu tenni. Din i ǧǧiɣ mertaḥa. Ad qableɣ kulci amcan-nni, ad ssugaɣ mliḥ amcan-nni. U necc ruxa ɣaya u d-kiri waha. Iwa ad ig Rebbi arzeq, ur tessin arzeq mani yeǧǧa. Yeɛni, cem xmi ɣa temɣared di lɛumar, mri d-tufid, laɛmar biyad Llah, min ṭabiɛat lḥal, tifit tufid di temɣart-inem? In ca Llah, walakin aɛmar deg ufus n Sidi Rebbi, ur nessin mani bnadem ɣa yemmet. Walakin necc tmenniɣ ad qqimeɣ gi temɣart-inu. Man ddur i ɣas ɣa temɣart-inem di nnefs-inem cem, u ɛawed ɣa iḥenjan-inem? Ddur ɣa temɣart-inu, xerqeɣ din mɣareɣ dinni, din ṭṭabiɛa, din tfuyt. Lmakla ntett d rxuḍrat, kulci d ṭṭri, kulci d, tusemma, necc tmenniɣ ad ɛiceɣ lɛic-nni. Ad ɛeqbeɣ xas, ya rit ad idwer, tusemma, lḥayat-nni ijj nhar ɛad. Li'anna necnin kulci neẓri-t, lḥemdu lillah. Nasa imuḍan yeǧǧan git necnin. Nasa necnin qbel ma d-aseɣ danitin, imuḍan yeǧǧan ggiɣ-t gi temɣart-inu. Neɣra dinni, newweḍ-d dinni, nasa mliḥ, nusi-d danitin, necnin nejjiwen. Zeɛma u da min ɣa da yeṭṭfen gi Hulanda, ṣṣaraḥa. U da bu ci n ḥajet necc da yeṭṭef. S min ɣa da yeṭṭfen huwa lmaɛica, mer uɣa mizi ɣa ɛiceɣ gi temɣart-inu, da yeṭṭef Hulanda. Li'anna bnadem mer uɣa mizi ɣa tɛiced gi temɣart-inem, mu xas ɣa tged? U cem tebnid lmusteqbal-inem, tebnid-t-id da. Semḥ ɛli, ira qqimeɣ din, bniɣ dinni lmusteqbal-inu, ira qa ira necc am necc am iwdan dinni, bnadem ad iḥmed i Sidi Rebbi, ad icc min ma yufa. Manj ḥwayej i tḥeqqeqed yeǧǧan mliḥ zi mani tiɛiced da di Hulanda? Ḥeqqeɣ, wwḍeɣ ijj n lmustawa ira u tusemma u nwiɣ ci ad awḍeɣ. Tusemma, ɣriɣ mliḥ, ɣari ttajarib mliḥ. Waxxa ur ɣriɣ ci qa gi lmedrasa n Hulanda, walakin s ttejriba tesɣar-ayi lweqt, tusemma lweqt, qa xelli d lweqt tesɣura bnadem. Xelli ttejriba tesɣura bnadem. Wwḍeɣ ca n ḥwayej ggiɣ-tent gi ijj lmustawa ɛaliya. I ljaliya. I ljaliya, xelli ixef-inu. Ruxa, lɛamal-nni ggiɣ-t kulci i ljaliya, qa ra necc ggiɣ ixef-inu. Ra necc teqqfeɣ ixef-inu, teqqfeɣ, wɛiɣ, ssneɣ, bnadem iwweḍ igga ljarida. Mani ɣa d-ɛni d ɛad? Cem mes'ula, lmudira, raئيسة التحرير n ijj n ljarida, u cem ur teǧǧid taṣaḥafit, ur teǧǧid ci tusemma muḥtarifa. Bnadem ad yessiwel ṣṣaraḥa. Walakin maɛa dalik, wwḍeɣ-t ggiɣ-t. Maɣa s ttajarib-inu. Qa danitin bezzaf ṣṣaḥafa, necc ma ǧǧiɣ-asen min ɣa ggen. Ma ǧǧiɣ-asen. U maɛa dalik netta ṣaḥafi muḥtarif, u necc ɣir muḥtarifa. Walakin, lḥemdu lillah, wwḍeɣ, teqqfeɣ ixef-inu s ixef-inu, s lxedmet-inu, lɛamal i nmarseɣ dag ljaliya-nneɣ, bnadem dag tamara, qa tekka xaneɣ tamara, nexdem bezzaf. Necc zeg wami tɛeqqareɣ ɣari 8 snin, 9 snin, neccni ixeddmen ḥetta qa ɛad ruxa. Ɛad ur ssineɣ ci mi qa naraḥ. Xedmeɣ, tusemma lḥayat-inu, xedmeɣ-t kulci. Actu yad lxedmet qaɛ i tegged kamutaṭawwiɛa da, drus n ljaliya, wala min tɛawaned ɣer Lmeɣrib, mi s-tawed actu yad ṭṭaqa d lqewwa ḥma ad txedmed manaya qaɛ? Sidi Ṛebbi. Necc giɣ ṭṭiqet-inu bezzaf gi Sidi Ṛebbi. Umneɣ s Sidi Ṛebbi. U d rrḍat lwalidin. Necc zeg wami ɣari 8 snin, necc xeddmeɣ x lwalidin-inu. Nniɣ-ak gi ssu'al-nni amezgaru, ira ɣari 8 snin, 9 snin, ṭaḥeɣ ɣer Spunya d tudayin, qqareɣ-asent: "Señora, quiere fregar suelo." Ma ad ayi-d-jjent a kent-jeffeɣ, ad ssardeɣ rqeccuɛ. Ḥma ad awiɣ duru-nni, nnayen duru-nni, as-t-awiɣ i yemma, as-t-ggeɣ deg ufus. U ssinni nec, twasemma, nec wwiɣ rrḍa n lwalidin-inu, ɣeṭṭiɣ-t, ɣemseɣ-t, ssuɣ-t. Xelli iḥawer bnadem ad ay-yegg ci n ḥajet, Sidi Ṛebbi ur t-yessiwiḍ ca. Lianna rrḍa n lwalidin d ubrid-inu nican ak Sidi Ṛebbi. Wenni ixsen ad yini ci n ḥajet, inna-t. A yum lqiyama, bnadem dinni gi itawi rḥeqq-ines ikmer. Gi ddunya-ya, waxxa nec twacceɣ gi rḥeqq-inu, walakin tettaɣ i Sidi Ṛebbi ad ay-iɛawed gi yum lqiyama. Man rḥajet i ra tmennid ad tḥeqqeqed, wa days tenjiḥed ci? I ra tmenniɣ ad ḥeqqeɣ, ɣa tiri taddart-inu. Mani ɣa tiri yemma, mani ɣa ttasent ay trwaḥent yessi. Tmenniɣ ira ra nec ad ɛawdeɣ remrak, ijj bnadem ad ay-ifhem, as-fehmeɣ, ad ay-ixs, ad ay-iḥibb s wur-ines. I ra tmenniɣ gi lḥayat-inu. Manaya. Min tmennid ruxa di lmusteqbel-inem, di lmusteqbel n ddeɛwa-inem? Nec tmenniɣ lmusteqbel-inu ad yiri, in ca Allah, lɛamal-inu ɣa ggeɣ huwa lɛamal liḥsan. Tebɛeɣ abrid-inu n Sidi Ṛebbi. Tmenniɣ-asen i ddeɛwa-inu ad ugwan x ubrid-nsen d aṣebḥan. Ur ten-tɣirri ci ddunya, ur ten-tɣirri ci yinat. Ad ggent ṛṛay i yergazen-nsent, tarwa-nsent, ad thellent gi tudrin-nsent, d lɛa'ilat-nsent. Mara zemmant ad arnint ad ɣarent, ad ɣarent, lianna tiɣuri d taṣebḥant. Lḥemdulillah, nitnint ɣrint, aqa-tent ayen iwḍent, nejḥent, u tmenniɣ-asent nnajaḥ ɛad nniḍen, tmenniɣ-asent ssaɛada, tmenniɣ ad ay-iḥeqqeq Sidi Ṛebbi l'umniya-inu n rezzuɣ, tusemma ad kesbeɣ. Yessiweḍ-ay Sidi Ṛebbi d tenni, u yessiweḍ ci, lḥemdulillah.